сарданан Сахабыт сирин олохтоохторун бука барыгытын үөрэ-көтө уһугуннарабыт. Саха телевидениетыгар саамай эрдэ тахсар саҥа күн биэрии үлэтин саҕалыыр, эһигини кытары оптуорньук сарсыарда бииргэ буолабыт ыытааччылар Дьулус Иванов уонна Пелагея Буртахова күндү көрөөччүлэрбит үтүө сарданан үүммүт күн үтүөнү түстээтин эһиэхэ чэгиэн чэбдик буолун. Бу күн санаа хото аастын былааннаабыккыт 100% барыта туолар, онон кытаатын кытарчы көрүн саҥа күн өссө биир элбэҕи саҥаны эрэннэрэр. Бүгүн Арассыыйаҕа Арассыыйа билимин күнэ, ол эбэтэр наука күнэ. Ону тэҥэ байыаннай топограф күнэ. Оттон сарсыардаттан бу бэҕэһээҥҥиттэн көрбүт буолуохтааххыт биһиги ыытааччылар хахалыы таҥнабыт, отто болунньу 13 күнүгэр ийэ тылбыт күнэ. Онон оттон бу эрэ күннэргэ буолбатах, бу ыйга эрэ буолбатах, хахалыы хаҥара хатыахха диэн биһиги көрөөччүлэрбитигэр эһиэхэ баҕа санаабытын тириэрдэбит. Оннук. Билигин салгыы Сахабыт сиригэр күн-дьыл туругун билсиэххэ. Саха сирин күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэринэн, киин улуустарга бүгүн сарсыарда 6 чааска 38 градус тымныы, күнүһүн 33. Илин эҥэр төрдүн биир күнүһүн 38, соҕуруу улуустарга хүрбэ 8 градус тымныы, күнүһүн сүрбэ 5 буолуоҕа. Бүлүү бөлөх улуустарга 35, күнүһүн 31 градус тымныы, Өлүөнэ алын тардыытынан 37, күнүһүн 35. Арҕаа улуустарга 32 градус тымныы сарсыардалта чааска, күнүһүн сүрбэ 7 градус тымныы. Халыма Нигир улуустарга 4 градус тымныы, күнүһүн 37 буолуоҕа. Дьааҥыга 4 күнүһүн 37, хотугулуу арҕаа улуустарга сарсыардалта чааска 4 градус тымныы этэ, күнүһүн 37 градус тымныы буолуоҕа. Дьокуускай куораппытыгар сарсыардалта чааска 35 градус тымныы, салгын баттааһына 761 миллиметргэ тэҥнэһэр. Күн устата куораппытыгар кыралаан хаарды, хотуттан секундаҕа 1-3 метр түргэннээх тыаллаах буолуо. Күнүһүн Дьокуускай куоракка сүрбэ 31 градус тымныы буолуоҕа. Күндү көрөөччүлэрбит оттон эн хаһан эбит сахалыы диктаны суруйан көрбүтүҥ дуо? Саха тылын сайыннарар тарҕатар аналлаах сахалыы диктан аахсыйа олунньу 12 күнүгэр быйыл тохсус төгүлүн ыытыллыаҕа. Национальнай библиотека диктаны онлайн 11 чаастан Zoom уонна YouTube былаһааккаларыгар тэрийиэҕэ. Онон эрдэттэн эһиги диктаҥҥа диктаны суруйаргытыгар суруйтарыаххытын наада. Маннык нүөмэринэн 8411 2 455 855 нүөмэринэн эрдэттэн суруттараҕыт. Кыттааччылар үлэлэрин тута тэрийээччилэргэ бэрэбиэркэлэтэ ыыталлар. Онон дьиттэн хас сыанаҕа сахалыы тылы суруйар эбиккини, ону дьиттэн ол күнэн билиэххин сөп буолар. Оннук салгыы биһиги биэрэбитигэр өрөспүүбүлүкэ сүрүн сонуннарын болҕойуҥ. Сонуннары көрөҕүт, үтүө сарсыарданан. Республика промышленнай тэрилтэлэригэр ааспыт сылга 11 105 Саха сирин олохтооҕо үлэ булла. Онтон 6 тыһыынчаттан тахсата ыччат буолар. Маны тэҥэ үлэ булааччылартан 2 гаар тыһыынча киһитэ тыа сирин олохтооҕо буолара бэлиэтэнэр. Промышленность салаатыгар үлэҕэ киириэн баҕалаахтар олорор сирдэригэр баар дьарыктаах буолуу киинигэр тиийэллэрэ ирдэнэр. Күн бүгүн бу салааҕа 8 тыһыынчаттан тахса вакансия баар, онтон 60 бырыһына оробуочай идэ. Республика 224 сылтан сыл аайы 800-тэн тахса квадратный метр олорор дьиэни тутар былааннаахтар. Ол эбэтэр хас биирдии олохтооххо биирдии квадратный метр тиксэр. Бу туһунан правительство председателин бастакы солбуйааччы Кирилл Бычков этэр. Иккис уонна үһүс оҕолорун күн сирин көрдөрбүт ыалы республика эмиэ өйүүр. Дьиэ кэргэҥҥэ иккис кырачаан төрөөтөҕүнэ регионнааҕы хапытаал бэриллэр. Быйыл бу өйөбүл суумата улаатта. Холобур, дьиэ кэргэҥҥэ сертификаты ылар быраап 2 сүүрбэ сыл тохсунньу маҥнайгы күнүн иннинэ олохтоммут буоллаҕына, 105 тыһыынча буолла. Онтон иккис оҕо итии этиллибит болдьох кэннэ төрөөбүт буоллаҕына, 207 тыһыынча буолла. Бу регионнааҕы хапытаалы 2019 сылтан Дьокуускайга 11 аҥаар тыһыынча ыал ылбыт. Онтон үһүс оҕо күн сирин көрдөҕүнэ дьиэ кэргэн диэн республикатааҕы өйөбүл оҥоһуллар, ол кээмэйэ эмиэ үрдээн 144 тыһыынча солкуобай буолла. Хайысхаларынан диэн бу иккис оҕолорун хапытааллара хайысхалара пенсионный фонд курдук буолар эмиэ. Пенсия пенсияттан уратыта барытоннук буолар. Ол аата дьиэ условиятын тупсарыы, дьиэ атыылаһыы диэн сөп. Антон оҕону үөрэттэрээһин уонна оҕону эмтэтээһин диэн. Сөп. Онтон бу биһи бэйэбит 2011 үлэлиир семья диэн ийэ хапытаалбытыгар арыт киэҥ оҕус хайысхалардаах. Ол онно эбии холобура дьиэни эмиэ хайыаххын сөп, атыылаһаҕын, тупсараҕын, ремоннуохха диэн баар. Сөп. Уонна хаамыттан дьон сөбүлүүр хайысхата массыына атыылаһааһына диэн буолар. Бу үһүс оҕолорун төрөөбүттэргэ хапытаалга оннук направление баар. Хаҥалас Булгунньахтааҕар быйыл культура уонна сынньалаҥ паарката тутуллуоҕа. Паарка бырайыага Уһук Илиҥҥэ тыһыынча тиэргэн диэн программаҕа хабыста. Саҥа уопсастыбаннай сир Арчы дьиэтин уонна культура киинин аттыгар баар кураанах сиргэ оҥоһуллуоҕа. Бырайыагы эйгэ диэн архитектордар бүрүөлэрэ толкуйдаан тобулан таһаарда. Ол курдук пааркаҕа киин аллея, сылаас павильоннар, скейтыр, сүүрэр сир, воркаут, оонньуур былаһаакка уонна тэрээһин сыаната баар буолуоҕа. Онуттан бу маай ыйга аукцион игин барыта этэҥҥэ аастаҕына, балаҕан ыйын диэки олоххо киириэ диэн эрэнэбит. Кэлин кэмҥэ ынах тылынан эмтэнии киэҥник тарҕанна. Маннык ньыма геродотерапия диэн ааттанар. Бэлигин ынах тыла ковид кэннэ чөлгө түһүүгэ көмөлөһөр, ковид инфекцията хааны хойуннарара биллэр. Маныаха араас препарат баар даҕаны ынах тыла таһаарар герудин диэн веществота көдьүүстээх диэн эмчиттэр этэллэр. Ынах тыла бөлөнөхсүйбүт хааны оборор, бактерияны өлөрөр. Пиявкаҕа бу сылдьыбытым номнуо бүтэ биир сыл буолла. Пиявка кэнниттэн бэйэбин үчүгэй баайытык чувствуйдуубун, самочувствие мындык тугум миин төбөм ыарыыта иһин ааһан хаалар. Ол иһин бу пиявкаларга сылдьыбытым где-то сыл буолла. Сыл курдук буолла, вот. Сөбүлүүбүн бэйэм. Тоҕо диэтэр көхсүм мин ыалдьааччы, сүнньү мин диэбит курдук, ону пиявкалар кэнниттэн хайдах эрэ бэйэбин үчүгэй баай чэпчэки баайытык чувствуйдуубун ол иһин бу сөбүлээн сылдьабын. Нуучча диэн өссө биир сахалыы киинэ кулун тутар ыйтан Россия биэс куоратыгар көстүөҕэ. Кулун тутар түөрт күнүгэр Новосибирскайга, сэттиһигэр Санкт-Петербург куоракка анал показ буолуоҕа. Онтон Дьокуускай киэҥ экраныгар киинэ кулун тутар уонугар кэлиэҕэ. Салгыы Москваҕа уонна Екатеринбурга тиийиэҕэ. Бүтүн дойду үрдүнэн премьера 18 чыһылаттан саҕаланыаҕа. Нуучча диэн киинэ саха ыалын уонна кинилэргэ олоро кэлбит нуучча хаайыылааҕын туһунан хартыына. Хас да фестивальга кыттан миэстэлэспитэ. Сонуммут итинник көрсүөххэ диэри. Биһиги биирдэлээхтэрбитигэр махтанабыт, сонуннары биһиги сайтпытыгар ааҕыаххытын сөп nvkonline.ru. Сарсыарда турдугут даҕаны биһигини кытары тэҥҥэ сэрээккэлээҥ, туруҥ, уһуктуҥ. Дорооболоруун, бүгүҥҥү күммүтүн эрчимнээхтик миигин кытта саҕалыаххайын. Дьэ, бүгүҥҥү бастакы упражнениебыт приседание. Атахпыт иккиэн туруорабыт, тобукпут, атахпыт тарбахтара туора көрөллөр. Илиибит бииргэ туттубут, олордубут, тоҕуһун градус көрдүк, турдубут. Спокойно олордубут, турабытыгар тилэхпиттэн анньынабыт, олордубут, турабытыгар тилэхпиттэн анньынабыт, спокойно олордубут, турабытыгар тилэхпиттэн анньынныбыт, онно олоробут. 5 секунда курдук олоробут. Все, бүттүбүт. Иккис упражнениетин саҕалыыбыт. Выпады. Выпады кэннигэр. Тавукпутун таарыйбаппыт. Тавукпутунан таарыйбаппыт сири. Сиспит көнө. Тобукпут прямо көрөр. Тиҥилэххиттэн эмиэ анньынаҕыт, олороҕут. Айах сүкүндэ олордугут, икки сүтүгэр эмиэ айах сүкүндэ олордугут. Все. Иккис упражнение бүттэ. Билин үһүс упражнение. Онно коврик надо буолуо. Тайнаҕыт илиигитинэн тобуккутунан биир тобуккутун үөһээ быраҕаат. Үөһээ. Үөһээ быраҕаат. Үөһээ. Кыратык тута түһэҕит. Иккис. Иккис атаххытыгар үөһээ быраҕаат. Өттүккүт бычыннарын күүһүрдэҕит. Үөһээ. Сискит үлэлиэ суохтаах. Именно атаххыт онно өттөгүт бычыннара. Чэ бүгүҥҥү эрчимнээх дьарык бүттэ. Үчүгэй күнү доҕоттор. Наһаа үчүгэй курдук күн ахсын биһигини кытта тэҥҥэ хэрээккэлээн диэн күндү көрөөччүлэрбитин эһигини ыҥырабыт. Билигин салгыы сулустар сүбэлэрэ. Хой бэлиэлээхтэр, элбэҕи эрэннэрэр күн. Юрист идэлээх доҕоруҥ биэрбит сүбэтэ кэлин наада буолуон сөп. Дьиэлээхтэрин эйигин хайдах бааргынан ылыналларын, эйигин таптыылларын умнума. Оҕус, саҥа дьылабыай этии киириэн сөп, урукку сыыһаларгын иккистээн хатылаама. Игирэлэр, тылгын-өскүн көрүнэ сырыт, тыл суолтатын билбэт буоллаххына бу тылы туттубатыҥ ордук. Ыарахан сыаналаах мал-сал атлаһартан туттун. Араак, дөкүмүөнү кытта үлэҕэ таһаарыылаах күн үүммүт. Бүгүҥҥү күҥҥэ ханна эрэ айаны былааннаабыт буоллаххына сарсыҥҥыга көһөрөрүҥ ордук. Хахай, үп-харчы боппуруоһа сытыытык турар буоллаҕына, кыбыстыбаккаҕын чугас доҕотторгуттан иэс көрдүөххүн сөп. Кыыс, толкуйдаматах быһаарыныы ылыныма, үп-харчы боппуруоһугар эппиэтинэстээхтик сыһыаннас, чугас дьонуҥ туһугар күннээҕи былааҥҥын уларытартан куттаныма. Ыйааһын, кыраттан санааҕын түһэримэ, бииргэ үлэлиир дьоҥҥун кытта сыһыаҥҥа болҕомтолоох буол, дьон тылыгар киирэн биэримэ. Скорпион, таптыыр чугас киһиҥ эн өйөбүлгэр наадыйарыҥ умнума, араас хабааннаах боппуруоһу ырытаргар тус бэйэҥ кыаххар эрэ эрэн, кимтэн да тутулуга суох буола сатаа. Охчут, бүгүн эн тулуурдаах буоларыҥ ирдэнэр, бииргэ үлэлиир дьоҥҥун кытта чэпчэкитик уопсай тылы булаҕын, ыраах айаҥҥа туруммут буоллаххына сэрэхтээх, дөкүмүөҥҥэ болҕомтолоох буол. Чубуку, таптыыр киһигин кытта сыһыаҥҥа тулуурдаах буол, ыарахан үлэни толороргор бэйэҥ кыаххын учуоттаа, доруобуйаҕын үчүгэйдик көрүн. Күрүлгэн, сыыһа-халты тахсыбатын туһуттан икки төгүл болҕомтоҕун күүһүрдэрин ирдэнэр. Кыраттан санааҕа ылларыаххын сөп, кыыһырбыт санааҕар тыҥаан кэлбит боппуруоһу ырыппатыҥ ордук. Балыктар, үлэҕэр кэккэ ыарахаттары көрсүөххүн сөп. Бэйэҕиттэн аҕа саастаах дьоҥҥо убаастабыллаахтык сыһыаннас, сибиэһэ салгыҥҥа сылдьаҥҥын санааҕын сааһылаа. Ити курдук сулустарбыт биһиэхэ бэт элбэҕи кэпсээтилэр. Бүгүҥҥү күҥҥүт бука баргытыгар ситиһиилээх буоллун диэн баҕа санаабытын тириэрдэбит. Уоннаттан күндү көрөөччүлэрбит биһиги билигин оттон бэт сотору кэминэн кылгас тэттик рубрикаларбытыгар киириэхпит. Онон биһигини кытары бииргэ буолаарыҥ. Уонна Саха национальнай көдүрүһүтүнэр компания биэриилэрин сарсыардаттан киэһээҥҥи диэри бириэмэлээх эрэ буоларгыт көрүҥ. Оттон тибээһээҥҥиттэн көрөн хаҕалаабыт буолуохтааххыт. Олох диэн олох диэн сериал тоҕустан хатылааһына көстөр. Киэһэ тоҕустан көрөөрүҥ. Кылгас тохтобул кэнтэн салгыахпыт. Дойдубут салгына тупса турдун ыраас санаалар эһигини ыҥыра турдуннар күнү көрөөччүлэрбит өссө төгүлүтүө сарданан бу күҥҥэ эһиэхэ баар буоллун барыта. Тапталлаахтар күннэрин көрсө сарсыардааҥы саҥа күн биэрии хаартыска күрэһин биллэрэр. Таптыыр киһигин кытта түспүт саамай табыллыбыт хаартыскаҕын олунньу 12 күнүгэр диэри Инстаграмҥа ыыт. Инстаграммыт Утро НВК Саха диэн суруллар. Саамай элбэх сүрэҕи ылбыт бэлэх тутуоҕа. Утро НВК Саха диэн бараҥҥыт таптыыр киһигин кытта хаамай табыллыбыт хаартыскаҕын олунньу 12 күнүгэр диэри ыытаргын күүтэбит. Бүгүн номнуо олунньу ахсыс күнэ, олох аҕыйах күн хаалла, онон хаартыскаларгын үчүгэйдик көр уонна биһиги инстаграммытыгар ыыт. Өскөтүнэн кыайыылаах буоллаххына, биһигиттэн наһаа үчүгэй бириис тутуоҕуҥ. Салгыы биһиги биэрэбитигэр билигин тэттик соннар эһиэхэ сырдатабыт. Краснодарскай крайга поезд пассажирдара аҥардарыгар диэри хаарга түһэллэрин бу көрдөрөллөр. РЖД-га пассажирдартан бырастыы көрдөспүттэр уонна тохтоло суох хаар кэннэ маннык буолла диэн суруйаллар. Онтон биһиги биир дойдулаахпыт Дьокуускайтан төрүттээх рэп толорооччу Леван Гаррозияны эһиги бары билэр буолуохтааххыт. Кини Москваҕа сольнай кэнсиэрин муус устар хүрбэ үһүс күнүгэр L1 диэн аатынан оҥоруоҕа. Кэнсиэр симфоническай оркестрынан буолар. Онон көстүүм уонна былаачыйа кэтэргэ төрүөт буолар диэн Леван суруйар. Кини туһунан кэпсиир буоллаххына кини Дьокуускайга улааппыта, КВН хамаандатыгар ыытааччы этэ, итиэннэ сүүрбэ сааһыгар телевидениеҕа уонна радиоҕа ыытааччынан үлэлээбитэ. Күн бүгүн Саха сирин Саха сириттэн төрүттээҕин олус диэн киэҥ тутта кэпсиир. Маныаха бу видеотын эһиэхэ көрдөрөбүт. Баһаалыста көрүөххэйиҥ эрэ. Былаахтаах бу хас даҕаны мөлүйүөннүй аудиторияҕа кинэ. Ыллыыр Якутяночка диэн ырыатын хэп уонна буллаҕына бу ырыаҕа кинэ 5 сыл анараа түгэр клип устан турар Саха сиригэр кэлэн хас даҕаны клип устубута хэп Дьокуускайга. Ону буллаҕына билигин холобур бу Якутяночка диэн ырыатынан кэнсиэрдэригэр ыллыыр клибын хайы-үйэ күн бүгүнүгэр диэри хүрбэт 4 миллион киһи көрбүт. Онон биһиги биир дылахпытын киэн туттабытын да билигин баһалыста эһиэхэ тэттик видеоны көрдөрөбүт. Давай станем едины с природой, давай будем руками трогать свободу. Якутяночка моя, я потанцую с тобой. Онотон Блэкстарга кинэ үлэлии сылдьыбыта. Дии онно L1 диэн аатын киниттэн быдьаан ылбыттара, били контрагы бүппүтүн кэнниттэн ырыаларын эмиэ быдьаабыттара. Онтон билигин хайы-үйэ бу аатын бэйэтэ атыласпыт. Онон дьэ бу бастакы L1 диэн ааттаах симфоническай оркестрдаах кэнсиэри бары олус диэн долгуйан туран күүтэбит. Оннукотун күндү көрөөччүлэрбит Чурапчыга бэрт сэдэх булумньуну булбуттар. Дьэ бу туһунан биһиги корреспондеммыт Лиза Прокопьева сырдатар. Холобура палеонтология хантан булуллубут сирин туохтуатылар, перевязкалылар. Или ученые. Холобура этим маманы үөрэппит немец ученые зоолог Блюменбах диэн. Ол кини бастаан хуруйбут. Научный тоҕо. Научный, ага, научный обоснова. Бу сулуоннар, сулуоннар туохтара, веткалара. Бу бүтэһик мааман үөскээбит уонна өлбүт. Суох буолбут сиридүгэр онтон индийскэй сулуон уонна африканскай сулуон хаалла. Носорогка эмиэ оннук. Бу буоллаҕына бу саха эриттэн чөрөпчү, чөрөп, билиҥҥи чөрөпчү бөһүөлэгиттэн буллан турар хеттуону сылырдаахха. Ону буоллаҕына олохтоох киһи туох хаһаадьыбыт? Булуус. Булуус хаһаа, булуус хаһаайдан бу манна бу бу ханыры бу илин бу төбөтүн уҥуохтары түбэспит. Ону хаан баран кини хата ол туохтаабыт оскуола баран учутал биология учутала эппит. Мин маннык туох эрэ булуус хаһаайламмын дьикти баа уҥуохтарга түбэстим. Баран көр диэбит. Ону ол биология учутала иһин билэр була биолог үөрэх. Ол иһин баланы эппит. Бара бу былыргы кыыл харамай бала. Ону наука уйгусыга билдирэхэ диэн манна Петр Алексеевич Лазаревтан бараннар реконструкциялаан бараннар эһилигэр кэлэннэр хаһаннар биир сыала скелети булан. Бу чолохон бу аарыма. Бу аан дойдуга скелет соҕотох бүтүн барыта бу барыта манна биир даҕаны туох уох атын уох уох бу барыта барыта бэйэтин диэн. Дуолата уникальный экспонат. Бу уникальный аан дойдуга биир соҕотох скелет. Бу эмиэ кэннин атаҕар Германия бар уонна Польша бар дииллэр. Манна эмиэ ити туохтара түүтэ бу иҥиирэ хаалбыт. Уонна бу туйахтара өтө барытын үөрэтэннэр манна кинигэ баа тахсыбыта, хуруллубута научный туоха научный туоха эйгэҕэ биллэр. Төрөптүн суруйар. Үлэлүүн дьонно. Күндү көрөөччүлэрбит үтүө сарсыарданан ото бүгүн Россияҕа наука күнэ. Манан сиэттэрэн күндү көрөөччүлэрбит биһиги сарсыардаттан ыалдьыттардаах олоробут. Максим Кирович Аммосов аатынан Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет Арктикатааҕы инновационнай киин директора Иван Троев бүгүн биһиэхэ сарсыарда ыалдьыттар үтүө сарсыарданнан уонна Максим Кирович Аммосов аатынан Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет наукаҕа уонна инновацияҕа департаменын ыччат наукатын сайыннарар салаа сүрүннүүр исписэлииһэ Анна Захарова. Үтүө сарсыарданан. Үтүө сарсыарданан. Үтүө сарсыарданан. Бүгүҥҥү бырааһынньыгынан наука күнүнэн эҕэрдэлиибит. Уонна ааспыт сыл наука ыһылата Россияҕа онон элбэхтэ кэлэн биһиэхэ кэпсээбиккит, сырдаппыккыт дьэ ааспыт сылынан көрөр булакка төһө көдьүүстээх буоллай бу Россияҕа биллэриллибит наука сыла? Мин бу кырдьыкты иккистээн кэлэ олорун, наука туһунан кэпсииди. Урут эмэ кэлэ сылдьыбытым. А так былырыын, конечно, бу дойду үрдүнэн наука сыла биллэриллибитэ. Онон биһи университет эмиэ улахан элбэх хайысханан үлэлээтэхпитти. Ол курдук те биһиэхэ оттон нанотехнология өттүнэн игин элбэх үлэ бара турар, здравоохранение өттүнэн элбэх үлэ бара турар. Теби университет булха буллаҕа дии. Хайысхабыт элбэх. Онтон таха 12 12 институттаахпыт дии. 12 институт. Бес факультет, бес научно-исследовательский институт, хеп итинник курдук хас хас биирдии факультет, хас биирдии институт бэйэтэ хайысхалаах, онно эдэр ыччаттар дьолох дьарыктаны бөҕөн науканан. Ону курдук ону передовой те туох диэххэ сөбүй биотехнология өттүнэн биһи учуонайдарбыт разработка бөҕө эпити клеточные технологии диэн истибикки буолуо дии манна программирование стволовых клеток генетиканы олох дириҥник үөрэтэллэр рук-рукуттан биһи научнай школалаахпыт профессор Надежда Романовна Максимова хаста даҕаны истибиккит буолуо былырыын улахан награда ылан турдаахтар да признание диэн ити бу биһи олохтоохторбут туох наследственный ыарыылаахтарын игин хас да сыл үөрэппиттэрэ аны билигин эдэр ыччаты үөрэтэн тураннар ити ыарыылары хайдах эмтиэххэ сөбүй диэн геномный редактирование технологиятын киллэрэ сылдьаллар. Ити эмиэ олус интэриэһинэй буолар. Та уонна хаста даҕаны эмиэ бу Инстаграмҥа, ген Ватсапка ген испытание ген видеота бара тарҕана сылдьыбыта. Биһи учуонайдар бу били туох оҥороллор. Тымныыга тоҥмот эриһиинэни. Ити ити промышленностька ген аха бу атах таҥаһа ген оҥорор наада бөҕө буллаҕа Онну бе. Итинник билигин испытание уонна Сколково резидент буоллар былырыҥҥыттан олоро. Онон интерес бөҕө баар. Аха, ити тымныыга тоҥмот эрэйини биһи сюжетынан көрдөрөн турабыт. Биирдэлээхпин Нюргена Егорова баран үрдэ сүдү кэпсээбитэ. Тати чинчиилэр диэн онтон булааны биһиги хаһан дьа итини олоххо тэргилла туттар буолабытый? Оттон биһи сүрүн үлэбит буолар Арктический инновационный центр. Биһи буллаҕын ити экономикалары кытта, тэрилтэлэри кытта кэпсэтэбит. Ону биллэн турар любой били маннык научный разработка элбэх бириэмэни ылар буоллаҕа дии. Бастаан үөрэтиэххэ наада, онтон испытаниетын ааһыан наада, хайыан наада диye ол кэнниттэн биирдэ. То бу эриһинэбит то уже бу олоххо киирэн эрэр биһи холобура те испытание курдук те массыыналарга турарын көрдүбүт били пыльник альдьанар диye. Аха, тоҕо барар диye. Тоҥон диye. Ол оннук хаста массыынаҕа турарын көрдүбүт деген. Инник курдук. Аннаҕа киирэбит, Анна тиһэ сырда жутан. Аха, эдэр учуонайдар тустарынан биһиэхэ сырдатан кэпсириҥ буоллар. Аха, антон Иван Петрович эппитигэр этэр буоллахха ситэрэн биһиэхэ бу наука сыла түмүктэннэ дии. Ол чэрчитинэн университетка эдэр чинчийээччи сыла буолан ааста. Ол аата биһиэхэ университеппыт эдэр чинчийээччилэри бу биир сыл устата өйөөн, араас конкурстары ыыттан, конференцияларга, форумнарга кытыннаран, тон олус элбэх үлэлээх, сыралаах үлэ ааста. Манна эдэр чинчийээччилэр диэн үлэһиттэрэ буолбакка, биһиги буоллаҕына устудьуон устудьуоннартан хаҕалаан кинилэри наукаҕа сыһарабыт, араас конкурстарга көхтөөхтүк кытыннарабыт, ханна эрэ барар буоллахтарына, туох эрэ статья таһаарар, ити тугу эрэ үлэни оҥорор буоллахтарына, университет кинилэри барыларын өйүүр. Уонна маны таһынан тун хаамай улахан ситиһиибит эдэр үс лаборатория ылынна. Аха, манна буоллаҕына устудьуоннар да бааллар уонна барыта эдэр учуонайдар. Аха, уонна бу бу күһүҥҥэттэн кинилэр үлэлэрин саҕалааннар быйылгаттан уже маннык түмүктэри аҕалыахтаахтар. Онтон эн тус бэйэн санааҕар бу ыччат төһө сыстыгас уонна тардыһары диэххэ наукаҕа? О, билигин кырдьык наукаҕа эдэр ыччат наһаа талаһар. Тоҕо диэтэргин государство да буоллун, университет да буоллун кинилэри наһаа өйүүр. Уоннаттан билигин наука эйгэтигэр гуманитарнай да өттүгэр буоллун, техническэй да өттүгэр буоллун, оҕолор, устудьуоннар наһаа били ис сүрэхтэн, наһаа мотивациялаахтар. Туга эрэ маннык ити харахтара уоттанар. Харахтара уоттанар, тоҕо диэтэргин били наука наһаа харчыта суох игин диэн били тохтор бааллар дии этиилэр өйдөбүл курдук бар. Оннук буолбатах. Билигин буолла науканы дьэ киһи барыта өйүүр, өйдүүр олох туох эрэ саҥа разработка, туох эрэ саҥа арыйыылар баар буоллахтарына олох биһиги учуонай эдэр учуонайдарбытын, учуонайдарбытын даҕаны олох өрө тута сылдьабыт. Ол үөрэ-көтө көрсөр буолуохтааххын. Аха, аны учуонай диэтэххэ олох наһаа өйдөөх олох ис иһиттэн олох тугу барытын үөрэппит киһи киһи хараҕар хадыра көстөр диим. Онуоха буоллаҕына эһиэхэ дьэ бу хаҥа кэлбит устудьуоннар бу дьэ наукаҕа хаҥа ыстан эрэр оҕолоргут тустарынан сырдатан кэпсииргит буолар дьэ кинилэргэ. майгы хигили өттүнэн буоллун. О ураты буолуохтаахтар буолуо хайдаҕай? Оттон басылтан дурын интэриэстээх буолуохтаах буолуо. Наукаҕа интэриэстээх, бэйэлэрин үөрэтэр бурдук хайысхаларыгар интэриэстээх буолуохтара. Эрдэттэн тугу эрэ арыйбыт иин буолалар буоллаҕа дии үлэлэрэ. Бэйэлэрэ тугу эрэ үөрэтэр, тугу эрэ дириҥник үөрэтэр буоллахтарына уже маннык туохха научный кружоктарга кин кирэллэр дии. Дьарыктаналлар бэйэбит учуонайдарбытын кытта кин тэҥҥэ улахан арыйыыларга кин кыттыһар буоллахтарына уже эдэр ученый курдук уже статустанар буоллахтара дии. Курдук. Ити конференция бар диэникке хардыы диэн. Онно биһиги учуонайдарбыт сылын ахсын үлэлииллэр. Ити конференцияҕа эксперттииллэр. Ол иһин биһиги холобура учуонайдарбыт эрдэттэн оҕону көрөн көрөн истэн бэйэлэригэр ылаллар. Тоҕо бу оҕо маннык чинчиилээх, эн маннык чинчиилээх Эрдэттэн харахха быраҕыллан. Харахха быраҕыллан биһиги университеттэр киирдэҕинэ ол үлэтин салҕыыр курдук биһиги оскуолалар кытта үлэлэһэбит. Онто ити чахчы даҕаны олус элбэх ситиһиилэрдээххит. Инники былааҥҥыт туһунан баҕа кылгастык бу сылга. Буламмыт, буламмыт элбэх, конечно. Ага. Бастатан туран ити туох баар тэрийбит игин разработкаларбыт, конечно, олоххо киириэхтээхтэр диэн биһи сүрүн үлэбит ол буолар. Ага. Инник курдук ити ити организациялары кытта, тэрилтэлэри кытта дьэ улахан киэҥник кэпсэтии бара турар. Уонна быйылгыттан биһиги витрина инноваций диэн эмиэ медиапроект курдук тэрийэбит. Ити бу университеттар, научнай институттар игин хаха иһигэр баар чинчийэр үлэлэр патеннаах буоллахтара дии. Патент диэн тугуй? Ол толкуйдаабыт изобретениебыт маннык докумуоннанар буллаҕа дии. Ол ону хырдатан бурдук кэпсиир медиапроект курдук оҥорон. Олус үчүгэй. Сөп бу хасарда кэлэн ыалдьыттаабыкытыгар махтанабыт. Оны өссө биир дэһигиннэн хирэйдэтэн бука барыттан наука үлэһиттэрин ис сүрэхпититтэн эҕэрдэлиибит. Онно чахчы билии төрдө болар булади наука хаҥа арыйыылар. Махтанабыт. Билигин кып-кылгас тохтобулга барабыт ол кэннэ көрсүөхпүт. Махтанабыт биһигини кытта бииргэ буоларгытыгар сүтүгүлүтүө сырдынан күндү көрөөччүлэрбит биэрэбитин тренээс иннибитигэр. Себатта биһиги салгыы баран иһэр буолахпытына бүгүн сарсын күндү көрөөччүлэрбит саҥа күммүт дьэ төрөөбүт күнэ дим. 18 сыл устата эһигини кытта тэҥҥэ саҥа күнү биһиги көрсөбүт, күнү көрөөччүлэрбит онон эһиэхэ Сокуоннай хаспытын туоллубут. 18 сааспытынан онтон биллэн турар аан бастакыннан биһиги ото манна үлэлээбит биһиги биир идэлээхтэрбитин уонна оттон биһиги күндү көрөөччүлэрбитин ис сүрэхпититтэн эҕэрдэлиибит уонна хаамай эрдэ турар ото биһиги көрөөччүлэрбит көрөллөр булаа дии хассар. Биллэн турар. Онтон быйыл арый уларытыыны киллэрдибит ол курдук аҕыстан эһиги өрүү көрбүтэй буолаххытына саҥа күн билигин сэттэттэн 9 чааска диэри үлэлиир. Эһиги илдьиттэргитин ыытыаххытын сөп WhatsApp-пыт нүөмэрэ бу күөх экраҥҥа тахсар. Бэйэҕит нэһилиэккит, улуускут сонуннарын суруйаҥҥыт ыытыҥ диэн биһиги кэтэһэбит, күүтэбит. Онтон бүгүн күнү көрөөччүлэрбит биһиги ханаалбытыгар эйгэ биэриигэ үгэс быһыытынан үөрэххэ уонна идэҕэ аналлаах биэриигэ суоппардары, мотористары, АЗС оператордарын уонна да атын идэлэр курстарыгар үөрэтэр навигатор үөрэх киниттэн ыалдьыттыахтара. Манна өссө ханнык идэлэргэ бэлэмнииллэрин туһунан сырдатыахтара, ону тэҥэ нэһилиэнньэҕэ дьарыктаах буолуутун туһунан Саха сиригэр үлэ миэстэтин таһаарыы, вакансиялар тустарынан билиһиннэриэхтэрэ. Ону сэргэ бүгүн наука күнэ Саха сиригэр сэдэх саҥа научнай арыйыылар тустарынан уонна Саха сиригэр соҕотох киинэ худуоһунньуга үөрэхтээх Саргылаана Скрябина ыалдьыттыаҕа. Онон олус туһалаах уонна интэриэһинэй биэриини көрөргүтүгэр ыҥырабыт. Биэриини биир идэлээхпит Евгения Арьянова ыытыаҕа. Биэрии быһа эфиргэ тахсар, онно эмиэ бэйэҕит ыйытыыларгытын биһиги WhatsApp нүөмэригэр ыытыаххытын сөп. Оннуттан ити историяны сэргиир, сэҥээрэр биһиги көрөөччүлэрбитигэр этиэтибит. Бу Дьокуускай диэн биэрии биһиги ханаалбытыгар 11 час 30 мүнүүтэҕэ тахсар. Онон эһиги эмиэ хас күн ахсын сүрдээх интэриэһинэй арыйыылар тустарынан, онтон даҕаны атыны бу бу Дьокуускай биэрэ эһиэхэ кэпсиир уонна көрдөрөр. Себоттон дьэ бэйдиэ ыттар тустарынан ото биһиги эһиэхэ күн ахсын Саха национальнай көдөрүһүнэр компания сырдатар. Дьокуускайга баар бэйдиэ ыттар приюттар 2000 миэстэҕэ диэри кэҥиэҕэ бу туһунан бэйэтин инстаграмыгар баһылык Евгений Григорьев иһитиннэрбитэ. Дьэ ол курдук санатан эттэххэ, ахсынньы 29 күнүттэн ыттары приюттан ыытар бобуллубута. Икки приютка 10 үстүү киһи үлэлиир. Бэйдиэ сылдьары ыттары көрбүт дьон Дьокуускай биир кэлим диспетчерскэй сулууспатыгар биллэриэххитин сөп. Түлүпүөннэр нүөмэрдэрин эһиэхэ этиим. 4 4 4 6 5 4 4 44 46 54 44 42 29. Билигин республика сүрүн сонуннарын болҕойуҥ. Эфирге сонуннары көрөҕүт, үтүө сарсарданан. Республика киин куоратыгар коронавирус утары хааччахтыыр миэрэни сымнатыахтара. Эпид балаһыанньа бигэ туруктанна, Дьокуускайга ыалдьааччы ахсаана намтаата. Үтүөрээччи ахсаана үрдүү турар. Онон бу күннэргэ кэккэ хааччаҕы сымнатар дьаһал тахсыаҕа. Чуолаан Триумф комплекска арыллыбыт амбулаторнай киин сылдьааччы ахсаана аҕыйаатаҕына, кэлэр нэдиэлэттэн үлэтин түмүктүөн сөп. Онтон улуустарга төттөрүтүн ыалдьааччы ахсаана элбээн иһэр Аммаҕа, Үөһээ Бүлүүгэ, Бүлүүгэ, Кэбээйигэ, Мэҥэ Хаҥаласка, Муомаҕа, Намҥа уонна да атын оройуоннарга балаһыанньа уустук. Манан сибээстээн киин куораттан улуустары кытта телемедицинаны киэҥник туһанарга Ил Дархан сорудахтаата. Бу туһунан республикатааҕы суһал штаб мунньаҕар этэллэр. Ревакцинация туһунан этэр буоллахха, үлэ бытаарда, онон вакцинаны хаттаан ылыыны тэтимирдэри Ил Дархан соруйда. Дистанционнай үөрэх кэмигэр элбэх оҕолоох кыаммат ыалга компьютер түҥэтэллэр. Оскуола оҕото онлайн үөрэнэр кэмигэр техника тиийбэтэ баар суол. Онон дьон региону салайар кииҥҥэ сурук суруйан кыһалҕаларын үллэстэллэр. Салгыы киин үлэһиттэрэ оскуоланы кытта сибээстэһэн ноутбук, планшет бэрдэрэллэр. Даҕатан эттэххэ, оскуола маннык сайаапкалаах ыалга көмө буолар эбээһинэһэ. Бэрт сотору кыһалар очнай үөрэххэ көһүөхтэрэ, онон кэлэр нэдиэлэттэн бары үөрэх тэрилтэлэригэр дезинфекция саҕаланыаҕа. Таатта улууһун Чычымаҕар уон сылтан бэттэх тыа хаһаайыстыбатын сайдыытыгар туһуламмыт тус сыаллаах муниципальнай программа сүнньүнэн нэһилиэнньэ сайаапкатынан сүөһү аһылыгын тиэйэллэр. Кэлиҥҥи сылларга сүүрүк сылгыларга эбиэс, от бэриллибит маны тэҥэ бу үбү тыа хаһаайыстыбатын производственнай кооперативыгар көрө сылдьыбыттар. Эбии аһылыгы эрдэ Аллараа Бэстээхтэн Павловскайтан аҕалбыт буоллахтарына, быйыл улуус киниттэн Ытык Күөлтэн ыллылар. Онон үлэспит ылынан кэрийэ сылдьан 300 куул бурдугу комбикорманы түҥэттилэр. Быйыл була байдам маҕаһыынтан нэһилиэнньэ заявкатынан хомуйаммыт. Сүнньүнэн сүөһү аалыга, куурусса уонна сибиинньэ бурдуга эбиэс, комбикорма. Онон бэйэбит программалаахпыт тыа хаһаайыстыбатын нэһилиэк дьаһалтатын иһинэ. Ол программа иһинэн бу перевозкатыгар харчы көрөбүт. Сүөһү, сибиинньэ, кролик, куурусса иитэр буоламмыт, түөрт оҥкуулу карманы сакаастаан аҕалтардыбыт. Дьон кыһалҕатын өйдөөн, маннык көмө оҥоһуллара хайҕаллаах суол. Ньурба оройуонугар улуус тэрилтэлэрин салайааччылара уонна нэһилиэк олохтоохторо кыттыылаах онлайн отчуот буолла. Үгүс ыйытыы киирдэ, ол курдук нэһилиэнньэ кииннэммит сылытыыга холбонуутун, мелиорацияны, сайыҥҥы уу ситимин өрөмүөнүн, Антоновкаҕа аптека аһыллыытын, Нефтебазаҕа суолу оҥорууну, уот линията тутуллуутун уонна да атын боппуруостары интэриэһиргээтилэр. Даҕатан эттэххэ, ааспыт сылга нэһилиэк уулуссаларын асфальынан бүрүйүүгэ 11 мөлүйүөнтэн тахса үп көрүллүбүтэ. Быйыл даҕаны бу хайысаҕа үлэ салҕаныаҕа. Сүлэ Антоновка, Чаппанда, Дьаархан, Түмүк, Хаҥалас, Үөдэй нэһилиэктэрин суолун оҥоруу асфальлааһын республика уонна улуус өттүттэн үбүлэнэн ыытыллыаҕа. Онон биһи бары нэһилиэктэр барытын түмүктээтибит. Бүгүн киэһэ, бүгүн бу эбиэттэн киэһэ Ньурба куоратын олохтоохторун кытта зон площадканан бу иһитиннэрии оҥордубут. Уонна бастатан туран хас биирдии бу көссүүһүлэриннэртэн мин олохтоохторго кытта личный прием оҥортоотум. Туһааннаах специалистар бу мунчаары боппуруостарыгар сөптөөх эппиэт биэрдибит. Онон бу дьон-сэргэ Ньурба улууһун дьоно-сэргэтэ улуус салалтата туох баар үлэлээн иитиллээччилэр туох баар бу хала халайааччылара үлэһиттэрэ специалистар үлэлэрин биһирииллэрин бигэргэттилэр онтон биһиэхэ улуус салалтатыгар бу биһи улууһун салалтатыгар улахан өйөбүл диибин Промышленнай компанияларга өссө эбии 57 олохтоох ыччат барда. Кинилэри ааспыт күн дьарыктаах буолуу кэмитиэтигэр үүрүүлээхтик атаардылар. Бэлиэ түгэҥҥэ кэмитиэт председателэ Елена Калашникова, ыччат министрэ Петр Шамаев уонна Горнай улууһун баһылыга Никита Андреев уолаттарга таһаарыылаах үлэни баҕардылар. Бу сырыыга биэһэн сэттэ киһи сир баайын хостуур, таҥастыыр бөдөҥ тэрилтэлэргэ турунна. Кинилэртэн уон сэттэтэ Горнай олохтооҕо. Вахтанан үлэҕэ түһүнүөхтэрин иннинэ уолаттар кэтэҕинэн кууруһу бүтэрбиттэр. Ити эрээри бары кэриэтэ шахтаҕа саҥа үлэлиэхтэрэ. Онтон үлэлии тиийэр сирдэригэр уол ветеринаритааҕы Колмар хампаанньаҕа уопсай дьиэни биэриэхтэрэ, бастаан утаа ыйга 80 тыһыынча солкуобайы аахсыахтара. Бастаан урут бу үөрэтэр уонна үлэҕэ киллэрэр специальность сүрдээх аҕыйах эбит буоллаҕына, холобура горнорабочий подземный эбит буоллаҕына, биһиги билигин электрисиэсэрдэргэ тыаҕа олорор үлэлиир холобура электриктэргэ повышение компетенции улаатыннараммыт квалификацияларын үлэтэммит буолана уже холобура атын специальностьтарга эмиэ электросесер подземный иҥин диэбит курдук киллэрэбит. Водитель холобура большой груз водителлэрин Беласка үөрэттэргэ көмөлөһөбүт. Ити курдук буолана тохтобут специальностьбыт сүрдээн кэҥээн иһэллэр. Сонуммут итинник көрсүөххэ диэри. Бары чөй доруобай болуннар, дьоллоох болуннар, үөрэ катаһырыттыннар, баҕа санаалары туолан истин. Барыгытыгар доруобуйаны, элбэх хаччыны, ситиһиини. Бары доруобай буолуннар, тыыннаах буолуннар. Бары дьоллоох буолуннар, доруобай буолуннар. Түмсүүлээх буолуоххайын диэхпин баҕарабын. Баҕарабын барыгытыгар доруобуйаны, дьолу уонна ыраас тапталы. Эйэни бары дьоллоох буолун, доруобай буолун. Чөл доруобай туруктаах ырыттыннар, хаһан даҕаны хомойботуннар, барыта кэнники шей буолуоҕа. Доруобай буолуна главное, ыалдьыбатыннар. Меры безопасности тутуһарытыннар, тон этэҥҥэ здоровье главное. Уонна самое главное для человека это здоровье. Остальное купим. Оннук эти биһиги күнү көрөөччүлэрбит саамай сырдыгынан сыдьаайар дьоҥҥо кэрэни баҕарар көрөөччүлэрбитигэр махтал эһиэхэ бу күҥҥүт чахчы даҕаны ситиһиилээх буолун. Онно ти көрөөччүлэрбит эппиттэрин курдук доруобуйа баар буллаҕына туох барыта баар буолуоҕа. Доруобуйаны хайдах харыстыбытый биллэн турар сөпкө таҥныахха наада. Халыҥ ныт сылыйда диэн били эрдэ халыҥ таҥаһы устар эмиэ мэһэнэхпэр орунна суох. Эрдэ ыһынньахтаран кэбиһимэҥ, атаххытын сылаастык тутуҥ, бэргэһэлэргитин кэтэ сылдьыҥ диэн биһиги сүбэлиибит уонна мааскаларгытын кэтэ сылдьыҥ, илиилэргитин үчүгэйдик суунуҥ. Онто киһи туохтан дьоллонорой дьулус? Биллэн турар тапталлааҕа үрдээх сүйдүк аһынан көстөр буллаҕына, киниэхэ сардаҥа ас астыыр буллаҕына, тинник кыракы кыракылар киһи холус диэн дьоллуулар диэн этиэххэ наада буолар. Маныаха оттон Тапталлаахтар күннэрэ чугаһыыр, олунньу 14 күнэ. Дьэ, билигин буллааны бэлэх эһиги көрдүүр буолуохтаах тугунан бу сүрэххит аҥарын, олоххут аргыһын үөрдэргитин толкуйдуур буолуохтаахыт. Маныаха биһиги саҥа күн биэри эһиэхэ эмиэ бэлэхтээх. Хайдах бэлэх ылар диир буоллаххытына, тапталааххытын кытта хаартыскаҕытын биһиэхэ уутаран ВК Саха диэн инстаграмҥа дирекпытыгар ыытаҕыт, ааккытын солгутун суруйаарын уонна биһиги эһиэхэ үрдээх үчүгэйдик көрөөччүлэрбит талбыт хаарыскаларын талыахпыт уонна ол кыайыылааҕы сүрдээх үчүгэй бирииһинэн наҕараадалыахпыт, бэлэхтиэхпит. Тапталлаахтар күннэрин иннитигэр оттон бу өрөбүлгэ, баскыһыанньаҕа ийэ тылбыт күнэ буолар. Оруобуна өрөбүлгэ түбэһэр. Онон иһиттэрин саха тылын сайыннарар, тарҕатар аналлаах сахалыы диктант аахсыйа олунньу 12 күнүгэр быйыл тохсус төгүлүн ыытыллыаҕа. Национальнай библиотека диктаны онлайн 11 чаастан Zoom уонна YouTube былаһааккатыгар тэрийиэҕэ. Күндү көрөөччү, хаһан эбит маннык диктаны хуруйан көрбүтүҥ дуо? Диктан хуруйбатаххытыттан үгүскүт ырааттаҕа буолуо, онон оттон эбэһээт ол миэстэтигэр тиийэн диэн буолбакка, билигин оттон онлайн суруйаҕыт сөп. Бэҕэтин холонон бэрэбиэркэлэнэн көрүөххүтүн сөп буолар. Zoom-унан диктан суруйарга эһиги суруттарыаххытын наада. 8 4 1 1 2 455 855 нүөмэринэн кыттааччылар үлэлэрин тута тэрийээччилэргэ бэрэбиэркэҕэ ыыталлар. Онтон Ютубка киирэн ким баҕалаах бэйэтин бэрэбиэркэлэниэн сөп. Диктант текскэ nrls.ru саайка тахсыаҕа диктаны таһынан саха тылын билиигэ тургутук эмиэ толоруоххутун сөп буолар. Ото сахалыы диктант 2014 сылтан ыытыллар. Ааспыт сылларга хаһан эрэ көрбүтүм эн сторискын инстаграмҥа эн эмиэ хуруйбутун дии. Аа, мин эмиэ бараммын хуруйбутум. Онно Хайдах эбитий? Төһөнү ылбыккыный? Хас сыананы? Наһаа долгутуулаах этэһэп. Киһи буоллаҕына билигин биһиги туох кистэлэкэлий компьютер сотовай эйгэтигэр киирэн хааллыбыт дии барыта киһи илиитинэн барыта бэчээттиир буоллаҕа дии. Онтон хадара хуруйаргар буочарын кытта уларыйбыкка дылы буолар сэ. Ону хадара наһаа долгутуулаах этэ. Мин буоллаҕына киһиргээбэппин була биэһ ылбытым үөрбүтүм Та биллэн турар төрүт тылбытын илдьэ сылдьарбыт уонна бэйэни тургутан көрүү эмиэ сүрдээх үчүгэй кэрэхсэбиллээх диэн этиэххэ наада буолар. РСФСР норуотун үөрэҕириитин туйгуна РСФСР оскуолаларын үтүөлээх учуутала Дмитрий Чечебутов туһунан биһиги Чурапчытааҕы филиал устан ыыппыт сюжетын салгыы болҕойуҥ. РСФСР норуотун үөрэҕириитин туйгуна, РСФСР оскуолаларын үтүөлээх учуутала, Россия учууталларын съеһин делегата, гражданскай килбиэн бэлиэ хаһаайына, Чурапчы улууһун уонна Хатылы нэһилиэктэрин бочуоттаах олохтооҕо Дмитрий Павлович Чечебутов 85 сааһын томточчу туолар үбүлүөйдээх күнэ. Дмитрий Павлович 1966 сыллаахха Чурапчы районун Амма орто оскуолатыгар директорынан үлэлии киирэр. Манна үлэлиир кэмигэр 320 миэстэлээх оскуоланы уонна саҥа интернаты туттарар. 1974 сыллаахтан Хатылы орто оскуолатыгар директорынан көһөрүллэн кэлэн, эмиэ үрдүк таһаарыылаахтык үлэлээн, оскуола улууска түөрт төгүл субуруччу бастаан көһөрүллэ сылдьар Кыһыл Знамяны ылбыта. Республикаҕа бастаан газ биохонюс массыынанан бириэмийэлэнэр. Улуус оскуолаларын икки ардыгар тэриллэр социалистическай куоталаһыыга оскуола үс төгүл бастыыр, хас да төгүл иккис, үһүс миэстэ буолар. 1991 сыллаахтан Хатылыга Хоту көһөрүллүү музейын тэрийээри куруһуок салайааччытынан көһөр. Оҕолорум барахсаата туохтан аһа үлүһүйэн туран үллээбиттэрэ. Аны көһөрүү кыттыылаахтара барахсаттар бу эрэйи көрбүт дьон буолан бу көһөрүү тиллэн эрэриттэн үөрэннэр дьэ ахтыы оҕону, хаатыска оҕону уонна сорохтор экспонат ыыталаабыттар уонна бэйэлэрэ аҕалан биэрэллэр уонна экспонаттаахпа диэн ыытахтанан оҕолорун эбэтэр бэйэм киирэммин хомуйабын атын нэһилиэктэргэ баран онон син музей музей курдук тэриллэн барбыта. Музейга аҕыс сүүсчэкэ экспонат, 2000 кэриҥэ көһөрүллүү кыттыылаахтарын ахтыылара, 2850 араас фотокарточкалар, 858 хаһыаттарга, журналларга тахсыбыт ыстатыйалар, көһөрүллүү туһунан суруллубут кинигэлэр, раздел быһыытынан кинигэҕэ киирбит материаллар мунньуллубуттар. Бу музейгыттан салалталар бары сылдьаллар. Особенно министров этиитин этиэхпин баарабын. Манна өр баайы көрбүтэ бу көрүү туһунан туохта дахадиин тэрийгэн биир киһини быһа кэпсэттэрбитэ уонна кэрийэн көрбүтэ уонна эппитэ. Бу мин сылдьыбыт музейдарбыттан саамай бассыннара. Тоҕо диэтэххэ маны оҕолор тэрийбиттэр, оҕолор бэйэлэрэ хомуйбуттар. Оҕолору оҕолор илиилэринэн тутан-хабан тэрбит музейдара онон баһаабай үчүгэй музей диэн ааҕабын диэбитэ. Маны таһынан Дмитрий Павлович нэһилиэк уонна улуус общественнай олоҕуттан туора турбакка, элбэх ыстатыйалары улуус уонна республика хаһыаттарыгар, сурунаалларыгар бэчээттэттэ. Маны таһынан дьоҥҥо, норуокка биһирэммит хас да кинигэни таһааттарда. Бу курдук эдэр чэгиэн сааһын ыччаты үөрэтиигэ, иитиигэ анаабыт, онтон ордугун саха норуотун бүттүүнүн ыар алдьархайа буолбут Чурапчы көһөрүллүүтүн үйэ-саас тухары саҥаттан саҥа көлүөнэҕэ кэпсии, көрдөрө турар музейы тэрийбит ытык киһибит өссө да өр сылларга чэгиэн-чэбдик эдэр көлүөнэҕэ сүбэ-ама, күүс-көмө буола турарыгар баҕарабыт. Анна Семенова, Яна Седалищева, Саҥа күн, Чурапчы, Хатылы. Россияҕа дьиэ атыылыыр уопсастыба ол эбэтэр риэлтордар бүгүн профессиональнай бырааһынньыктара биһиги истиҥник сүрэхпититтэн эҕэрдэлиибит. Эһиги эмиэ риэлтордарынан туһанар буолуохтааххыт. Кинилэр көмөлөрүнэн биһиги дьиэ атылаабыт, биитэр дьиэбитин атылыыбыт. Маныаха бу риэлтор туһунан кэлэр сюжеты билигин салгыы болҕойуҥ. Историяны сэгэтэр Якулаха Россияҕа аан маҥнайгы дьиэни атыылыыр фирмалар тоҕуһун сылларга баар буолбуттара. Бу кэмтэн ылата хамнаабат баайы-дуолу атыылыыр улаатан барар. Маны тэҥэ дьоҥҥо-сэргэҕэ дьиэ атыытыгар көмөлөһөбүт диэн түөкүннээһин тахсан, норуокка черный риэлтор диэн өйдөбүл үөскээбитэ. Ол да иһин 96 сыллаахха хас биирдии дьиэ атыылыыр риэлтор лицензиялаах буолара ирдэниллибитэ. Оттон риэлторга кырдьык 4-5 сыл анараа өттүгэр дьон кырдьык куттанар толлор эбит буоллаҕына билигин оннук уже суох. потому что риэлтор билигин бантан специально аккредитациялар, онно аккредитованный банк официальный партнер болар. Ол иһин билигин риэлтор уох туохта ханнык да сделка ааспат диэххэ сөп. Билигин дьон эрэнэр, итэҕэйэр буолла. Потому что риэлтор хим юридическай өттүнэн туох бар документы бартын бэрэбиэркэлиир. Бу атыылааччы уонна атыылааччы документын бартын бэлэмнээн биэрэр. Кинилэр чисто били сделка күн подписктыгар кэлэллэр бааҥҥа. Уонна ынырык дьоҥҥо билиҥҥи холотоһуох дьоҥҥо бириэмэлэрин ынырыкта харыстыыллар буллаа дии. Бириэмэ үүтэ буолар. Уонна то юридическай өттө самое главное. Ыраас диэн алаллар юридически. Риэлтор буоларга анал үрдүк үөрэх наадата суох. Бу идэни кытары хамсаабат баайы-дуолу атыылыыр хампаанньалар ыытар үөрэхтэригэр билсиэххэ сөп. Оттон юридически грамотный буолуохтаах. Сир, уот бу недвижимость эйгэтигэр киирэр законнар эҥин эбээт маннык билэ олоруохтаах. Газ, уот техническэй өттүнэн эмиэ, потому что чаанай дьиэлэр эмиэ атылыбыт. Ол иһин оннук иһин биир коммуникабельный, стрессоустойчивай сытыы-хотуу риэлтор буолуон сөп. Дьиэни атыылаһыы эбэтэр атыылааһын куруук уустук соругу туруорар. Ол да иһин риэлтор өҥөтүнэн туһаныы бу кэм соруктарын судургутук уонна түргэнник быһаарыан сөп. Мин дьиэ атылыахтаах этим. А так бэйэм атылаатахпына наһаа атылыыбын быһалаах диэммин риэлтордарга обращайся гына ханаммытым. Билэр дьонум рекомендуйдаабыттара. Онон начаас баайтык түргэмилэхтик атылаабыттара. Биир ый иһигэр курдук атлаан биэрбиттэрэ. Үчүгэй диэн мин үһүрбэтаҕым көппөтөҕүм, докуменнарбын барытын оформляйдаан биэрбиттэрэ, мин бааҥҥа тиийэн подпистаабытым эрэ. Онно үчүгэй диэн риэлтор өҥөтө элбэх программалары билэллэр, эйиэхэ сөптөөх. Холобура мин самозанятайбын, ону мин холобура миэхэ ипотека диэн биэрбэттэрэ буолуо дии санааммын өр заявление биэрбэккэ сылдьыбытым. Ону риэлтордар именно маннык эйиэхэ сөптөөх программа баар диэн билигин ипотеканан дьиэлээх олорон. Түргэн туттунууну сытыы сылбырха буолар ирдиир бары өттүнэн киэҥ билиилээх, риэлтор идэлээхтэр бүгүн профессиональнай күннэрин бэлиэтииллэр. Кырдьык да, бу ураты идэ киһи бэйэ кыаҕар эрэллээх буолуутун туоһулуур. Интэриэһинэй кэтээн көрүү түмүгүнэн 70% риэлтор идэлээхтэр кэрэ аҥардар эбит. Кинилэр клиеннары кытары түргэнник уопсай биир тылы булаллара дакаастаммыт. Ол эрээри бу идеаны кимиэхэ баҕарар аһаҕас. Биһиги бу профессиональный браникытын эҕэрдэлиибит уонна үлэҕитигэр ситиһиилэри баҕарабыт. Дьулус оттон харчыны сөпкө туһанар диэн киһи олох туспа буолар дии. Биллэн турар. Холобур, хамнас кэлэр, ол киһи маҕаһыыҥҥа тиийэр, өскөтүн кини Ким эрэ уурунар, ким эрэ ханна эрэ баран шопингныы ханнык эрэ барар. продуктаны ылыахтаах, анал продуктаны ылыахтаах диэн эрдэттэн хурумматах буоллаҕына киирэн барыны бара тылаһан таххыан сөп буоллаа дии. Холобур, хамнаһым кэлэр да хатаан тыыран үчүгэй туттубаппын диир дьон эмиэ бааллар. Маныаха тон дьэ дохуоппутун хайдах туһанабыт диэн темаҕа Аргыс кредит тэрилтэ толорооччу директора Ольга Прокопьева бүгүн биһиэхэ дьэ сүбэлэри биэриэҕэ. Үтүө сарсыарданан. Үтүө сарданан. Дьэрэн баһаалыста эн сүбэлэргин биһиги истиэхпин олус диэн баҕарабыт. Дохуоппутун хайдах туһанабытый чахчы? Холбура бүтэрэн кэбиспэккин хөпкө. Ди Аһаатын аһаа тыын вопрос ол курдук хас биирдии киһи биллэн турар дохуоттаах, хас биирдии киһи биллэн турар расходтаах ти. Ону бу манна хас биирдии эрэ киһи эрэ буолбакка эрэ то иһин бир ыал дьоннор, ол аата биһи семьябыт бир расходтаах буоллаа ди. Бастатан туран биһи расходтарбытын суруна үөрэниэхпитин наада. Ол курдук күн ахсын биһиги ханна барааппытын бартын билин олорор курдук бартын суруна садьахтаахпыт. Оччотугар былаана биһиги кэлин тыырарбытыгар биһи категорияҕа араарга биһиэхэ чэпчэки буолар. Холобура, продуктаҕа ыйга бачча хачча барар эбиттин бу ыйы быһа суруннахпына бидде көрөбүт. Хэп холобура автобуска бачча хаччын барыр эппин эмиэ хуруннахпына бидде билем. Таксига эмиэ. Таксины биһи билбэккэбит эрэ ыытан кэбиһиэхпит сөп. Билин индрайвер олус табыгастаах мобильный бааммын сразу ыыттым даҕаны атын кыра балтараа мөһөххө кэллим чэпчэкигэ кэллим диэн үөрүөхпүтүн сөп дии. Онну күн ахсын оннук бардахпытына биһиги ыйга муҥутаан 15 тыһыынча эмиэ барахпытын сөп курдук буолан таххар. Ол иһин булааны биһиги ыйын ахсын күн ахсын туохха барааппытын бартын билэ сылдьахтаахпыт. Холобура билигин ипотеката кредита суох дьоннор иһин бир суохтар. Ол аата биһиги кредиттарбытыгар уонна ипотекабытыгар төһө элбэх хаччыны барыыр эбиппит диэн, ото ипотека биллэр дьыала буоллаа дии. Ону биһиги хабаарыбыт, баран хантан эрэ кредит түргэнник ыламмыт, биһи бу кредиппитин сабыа этибит, оччону били биир уопсай умуну төлүөм этэ диэн эмиэ сыыһа толкуй. Холобура, кыракый мелкий-мелкий кредиттары хабарга киһи эмиэ толкуйдуохтаах. Ол аата баар дохуоппун или үлүннэрэбин, эбэтэр же бу баар дохуоппун мин сөпкө тыыраммын, төлүөхтаахпын диэн быһаарыны ылыныахтаахпын. Хайа баҕар киһи доходун сөпкө тыырдаҕына кини ханнык баҕар түгэҥҥэ куруук бэйэтигэр уурунуулаах да буолуон сөп уонна ес хаччыга киирбэккэ эрэ олоруон сөп. Урут буоллаҕына биһиги карточката хуоҕа этибитчэ. Наличка, уу харчыны. Онно дьон быдан харыстыыр маннык тута сылдьары киһи харыстыыр, хаһары бараатын биле ордуга кэлэригин ээ дьэ элбэх бааны бараабыта. Онтон карточканнан буоллаҕына киһи билбэккэ биле төлүү сылдьаҕын ону биле Өссө телефоҥҥа сыһыаралааххын дии. Биле босхо кэлбэх хаччы курдук туттаннар маннык төлүү сылдьар буолаллар дии. Онуоха буоллаҕына инник этиини мин элбэхтэ истибитим. Мин маннык ыйытык баарам. Биле маннык хорох дьон холбура бу харчы туһунан кинигэни аахтахха. наличканы мэлдьи илдьэ сылдьын дииллэр де бу харчыны. Маныха була эн туох диэн этэй? Холбор картаҕа ордук туу? Сөбүлэһэбин. Уу харчынан уу харчынан дьиэбитигэр тутаһатарбыт биһиэхэ ордук. Аны туран Роспотребнадзор бу холобура ковид бириэмэтигэр уу харчынан туттуман Перчаткалаах дьахпыт буоллаҕа дии. Ол аата биһиги бу хаччыбыт кэлэр күнүн билэбит. Ол аата бартын устан ылабыт. Ол онно улаана араһана кэмбиддерде айыахпытын сөп. Хас биирдии киһиэхэ ото хаамы чэпчэки сүбэ ити үс кэмбиэр баар буолуохтаах. Бу үс кэмбиэргэ биһиги дохуоппут бэйэһин барыһынан олохпутугар дьаһахпытыгар туһанабыт. 30 барыһынан биһиги форс-мажорга туһанабыт. Хүрбэ барыһынан хаалбытын биһиги уурунан иһиэхтээхпит. Оччотугар биһиги бу хүбэ барыһы, о дохуоппу сүбэ барыһынан ыйын ахсын ууран истэхпитинэ биһиги баҕа санаабытын толорорбута чэпчэки буолар уонна биһи чэпчэкитик бу маны ылыахпытын сөп буолар. Кэлин туох ыһыналаах малы тутууду. Бу элбэх хамнастаах дьон ити муораннан сылдьаллар, ити хаҕынньах суубалыналлар Итини кытары мин итини кытары мин сөбүлэспэппин. Ити тоҕо диэххинэ төһөнөн киһи элбэх хаччылаах, оччонон кини бартын барыан баҕарар. Билиҥҥи бу биһи тэтимнээх олохпутугар тохпут барты күлүмүрдээх андарын наһаа үчүгэй. Ото баай дьон олох хас биирдии кэпиэккэлэрин харыстыыллар диэн эмиэ этэллэр. Аҕаллар, хуоттаналлар, ууруналлар, ол иһин кинилэр инники ситиһэннэн ити хаҕынньах ылаллар, муораҕа анньына бараллар, ону былаанныыллар, самое главное былаанныыллар. Холобура мин бу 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 сылга муораҕа барбатым, оччо мин эһиил тохсунньуга барыахтаахпын диэн, ол аата эһиилгэ диэри өссө 11 ый баар дии. Эһиил тохсунньуга диэри. Ол мин 11 ый иһигэр мин кыра-кыралаан урундахпына, бу тохсунньуга эһиил дьиэ кэргэммин кытта барыахпын сөп диэн былаанныахха сөп. Ото маннык ыйытыы баар, хэп холбура былаана эмиэ дьэ ити кинигэлэргэ хуруйаллар, араас инстаграмҥа, социальный ситимнэргэ көрөр эрэ буоллахха, бу путешествиеҕа уонна доруобуйаҕа путешествиены ылыахха хэп харчыгытын кэрэйимэн диэн этэллэр холбура. Кредит ламамин барыахпын хөптөөн ханаар хайдаҕа итинник Төһө быһыыный? Итиннэ дьоннор эмиэ бааллар сөп. Кредит ыла-ыла хынньана барыахха наада дии. Ол кэнниттэн бу хынньанан кэлбитим уже аастаҕа дии. Онтон мин бэйэм өлөрбүт хаччыбын тоҕо мин атын дьоҥҥо биэриэхтээхпиний? Лучше мин бэйэм Хынньанан хынньанан баран көҥөнөн барабын дии. Оннук курдук буолан эмиэ сөп. Ол иһин мин лучше бэйэм бэйэбэр эрдэттэн төлөөммүн хынньана барыам, онно били астына дуһуйа сылдьыам дии. Бар били төһөлөөх ол хынньана барарбар хас хаччыны барарбын билэр буллаҕым дии уже. Ол иһин буллаҕына ол бу маннык сумманы баар оҥоруохтаахпын диэн лучше ыйын ахсын мунньан хаалыам. Ол аата мин өйдөөбүппүнэн мин хаччы ордорунар буоллахпа мин туохтан эрэ аккаастаныахтаахпын Аккаастамаккын. Аккаастамаккын. Ити бастаан эппитим дии, ол аата дохуот расходтарбын барытын күн ахсын хуруна сылдьыахтаахпын. Күн аайы хурунабын. Тетрадь буоллун, туох буоллун дии, Excel таблица буоллун. Онтон категорияҕа араарабын. Хэп ол аата ас, таҥас, ипотека, транспорт, там туох косметика да туох баар буолуон сөбүй, доруобуйа, сынньана барыыбар диэҥҥэ маннык ууруна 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 хараттахпытына биһиэхэ көстөн кэлиэхтээх. Оччоҕуна биһиги ыйга баар дохуоппуттан төһө расход оҥорорбут көстөн кэлиэхтээх. Оччоҕуна эн маны киигин ити холобура сынньана барарбытыгар кредит ылар куһаҕан. Куһаҕан, конечно же. Тоҕо ол Бэйэбит мунньунарбыт ордук дии. Обязательно бэйэбит мунньуохтаахпыт. Махтал. Аны хаччыга киһи эмиэ грамотнай буолуохтаах диэн этэллэр дии. Холобур, эн бу харчыны өр кэм үлэлээн ылбыт харчыҥ манткайгын эн сыаналаан, олох күндүлээн туттуохтааххын диэн. Маныаха тугу холобур сүбэлиэҥ эти? Оттон эти киһи Холобур, киһи биирдэ эмит баран ханна наһаа үчүгэй минньигэстик аһыан Биирдэ эмит оннук илдьиэххэ сөп. Олох маннык бартына Олох барыта маннык мунньан үс кэмбиэргэ ууран баран олордохпун олох Ону булаа маннык гынах Ону маннык гынахпын сөп. Холобура булаа мин бу ыйга бу маны хайаан да хитиһэбин диэн маннык бэйэбэр сыл туруорунабын. Хөп кыра киһи хадаачылары хурунабын. Ол кэнниттэн мин бу ыалбын хитистим, ол аата мин бэйэбин бараммын хайҕааммын эн маладьыаскын бүгүн бараҥын рестораҥҥа аһаа диэн бэйэбин көҥүллүөхпүн сөп. Оннук эмиэ гыныахха сөп. Бэйэбин наградалаан иһиэхпин сөп. Ото хорохтор эмиэ маны килэр биирдэ кэлбит олоххо ол бартын ууруна ууруна сырыттахпына оттон баҕарабын бардым олох биирдэ бэриллэр диэн билэ итиннэн иһиттэн эмиэ баран хаалан Оттон дьонтон олох араас буллаҕа дии иһин бир бу билиҥҥи балысханнаах олоххото иһин бир уурунулаах киһи иһин бир онуката матыкын ситиһэр оны ол ситиһиэхтээх даҕаны булла киһи кыракый ыалларын дистэҕинэ кини дьоллоох буолар Ааха. Ото харчыны уурунуу диэн эһиэхэ уурдара биэрэрбитигэр хайдаҕый? Аха. Ото билиҥҥи турукка билигин биһиэхэ 12 барыһын годовой ставкалаах уурунуу программата баар. Бу манна икки сыл устата дьоннор мунньан таһаарыахтарын сөп. Холобура 12 барыһыаны Биир сыл иһигэр мунньан баран эмиэ устуон ылыахха сөп. Ону буола маннык ханыыллар. Аха мин бу 12 барыһыҥа хаччыбын биир тыһыынчабын уурдум, раз миллионер буолабын диэн. Ол оннук буолбатах. Хэп, ол аата мин бу этэн аһарбытым курдук, мин бу 12 барыһыны эбии ылаарыбын, мин ыйын ахсын ууран иһиэхтээхпин. Оччотугар мин эбии онно 12 барыһымар эбии сумма дохуот курдук ылыахтаахпын диэн. Себото Ольга интэриэһинэй кэпсээниҥ иһин махтанабыт. Чахчы даҕаны ото киһи харчытын сөпкө туһаныахтаах диэн мээнэҕэ эппэттэр. Онон отон бары доруобай, дьоллоох уонна баай буолуоххайыҥ. Биллэн турар, аха, сөпкө туһанын күн доҕотор харчыгытын мээнэҕэ халтайга барааман диэн ыҥырабыт. Билигин биһиги кып-кылгас тохтобулга барабыт, ол кэнниттэн биһиги биэрэбитин салгыахпыт. Саҥа чааска этэргылы саамай интэриэһинэй ньибитигэр Ийэ хапытаалын туһунан биһиги кэпсэтиэхпит, онон биһигини кытары бииргэ буолуҥ диэн бука баргытын биһирэмнээн ыҥырабыт. Онтон билигин биһиги кылгас тохтобулга барабыт. Куоракка аҕыс чаас ровно барыгытыгар итии-истиҥ аҥарда буолуохтун күндү көрөөччүлэр бит уруйдубут айхаллыбыт эйгэтэ саҥа күн биэриигэ уонна дьоллоох буолун. Себотон бүгүн номнуо олунньу ахсыс күнэ, аны хүрбэ күнүнэн олунньу күммүт номнуо түмүктэнэр, олунньу сүрбэ аҕыстаах эрэ. Оннук. Ол кэнниттэн кулун тутар ыйга дьэ киириэхпит сааскы маҥнайгы бырааһынньык, аан дойду дьахталлар күннэрэ, онтон туох барыта тыллан, силигилээн бары хандал хааспыт тиийэн кэлиэ. Саамай сөбүлүүр бырааһынньыгын ханныгый? Туох бырааһынньыгый? Хаҥа жыл. Хаҥа жылтан ураты чоҕуна. Төрөөбүт күнүм. Аа, төрөөбүт күн. Миэхэ буллаҕына наһаа үчүгэй Ньукуолун. Ньукуолун күнүн хайдар наһаа күүтэбин. Тоойдокка сайын саҕаланар сылаас күннэр. Уонна хайдара дьон бары наһаа үөрбүт-көппүт буолар. Сайылыкка көһүү хагаланар, онно ровно Ньукуолун күнүгэр мин ийэм төрөөбүт күнэ. Ровно ыам ыйын сүрбэккис күнэ. Сөп, ото биһиэхэ манна эҕэрдэ кэлэр, эҕэрдэни ааҕан иһитиннэриим Орто Халыма Эбээх бөһүөлэгин Слепцова Анна Гаврильевна үбүлүөйдээх кэрэ бэлиэ күннэн эҕэрдэлиибит диэн этэллэр. Дьоллоох буол, куруук күлэ-үөрэ сылдьар, ыалдьар диэни билбэккэ, чэгиэн-чэбдик сылдьаргар баҕа санааларын туолалларыгар баҕарабын, куруук күүс-көмө буоларгар махтанабыт, таптыыбыт диэн кэргэниҥ, кыыһыҥ, күтүөтүҥ уонна сиэннэриҥ илдьиттэрин тириэрдэллэр. Халлааммыт улам-улам сылыйан иһэр, онтон киин улуустарга, оттон өрөспүүбүлүкэбит улуустарыгар бүгүн хас градус тымныы буоларый, ону салгыы эһиэхэ анаан сырдатабыт. Саха сирин күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэринэн киин улуустарга бүгүн сарсыарда 6 чааска 38 градус тымныы, күнүһүн 33 буолуоҕа, илин эҥэр төрдүн биир, Күнүһүн 38 градус тымныы. Соҕуруу улуустарга хүрбэ аҕыс, күнүһүн хүрбэ 5 градус тымныы, Бүлүү бөлөх улуустарга сарсыарда 6 чааска 35, күнүһүн 31. Өлүөнэ ылын тардыытынан 37, күнүһүн 35, арҕаа улуустарга 32, күнүһүн сүрбэ 7 градус тымныы. Халыман дигир улуустарга 37 градус тымныы буолуоҕа күнүһүн, Дьааҥыга төрдүнү, сарсыарда 6 чааска күнүһүн 37, Хотугулуу арҕаа улуустарга 4 градус тымныы хассарда күнүһүн 37 градус тымныы буолуоҕа. Дьокуускай куораттыгар сарсыарда 6 чааска 35 градус тымныы этэ, салгын баттааһына 761 миллиметргэ тэҥнэһэр. Күн устата куораппытыгар кыралаан хаарды, хотуттан сөкүүндэҕэ 1-3 метр түргэннээх тыаллаах буолуо. Күнүһүн Дьокуускай куоракка сүрбэ аҕыс 31 градус тымныы. Билигин бэт сотору кэминэн күндү көрөөччүлэрбит быйыл оттон 2022 сыл бар билэрбит курдук республикабыт Ил Дархана Ийэ сылынан биллэрбитэ. Онон сиэттэрэн ийэ хапытаалын туһунан биһиги кэпсэтиэхпит дьэ бу туох хаҥа уларыйыылар киирдилэр. Бу туһунан ото бэт сотору кэминэн биһиги билиэхпит. Билигин салгыы өрөспүүбүлүкэ сүрүн сонуна тугу кэпсиирий, тугу көрдөрөрүй, ону көрүөххэ. Сонуннары көрөҕүт, үтүө сарсырданан. Республика промышленнай тэрилтэлэригэр ааспыт сылга 11 тыһыынча 105 саха сирин олохтооҕо үлэ булла. Онтон 6 тыһыынчаттан тахсата ыччат буолар. Маны тэҥэ үлэ булааччылартан икки аҥаар тыһыынча киһитэ тыа сирин олохтооҕо буолара бэлиэтэнэр. Промышленность салаатыгар үлэҕэ киириэн баҕалаахтар олорор сирдэригэр баар дьарыктаах буолуу киинигэр тиийэллэрэ ирдэнэр. Күн бүгүн бу салааҕа аҕыс тыһыынчаттан тахса вакансия баар, онтон 60 бырыһыана оробуочай идэ. Республика кэтэнчитирбэтүөр сылтан сыл аайы аҕыс үстэн тахса квадратный метр олорор дьиэни тутар былааннаахтар. Ол эбэтэр хас биирдии олохтооххо биирдии квадратный метри тиксэр. Бу туһунан правительство председателин бастакы солбуйааччы Кирилл Бычков этэр. Иккис уонна үһүс оҕолорун күн сирин көрдөрбүт ыалы республика эмиэ өйүүр. Дьиэ кэргэҥҥэ иккис кырачаан төрөөтөҕүнэ регионнааҕы хапытаал бэриллэр. Быйыл бу өйөбүл суумата улаатта. Холобур, дьиэ кэргэҥҥэ сертификаты ылар быраап 2 сүүрбэ сыл тохсунньу маҥнайгы күнүн иннинэ олохтоммут буоллаҕына, 105 тыһыынча буолла. Онтон иккис оҕо ити этиллибит болдьох кэннэ төрөөбүт буоллаҕына, 207 тыһыынча буолла. Бу регионнааҕы хапытаалы 2019 сылтан Дьокуускайга 11 аҥаар тыһыынча ыал ылбыт. Онтон үһүс оҕо күн сирин көрдөҕүнэ дьиэ кэргэн диэн республикатааҕы өйөбүл оҥоһуллар, ол кээмэйэ эмиэ үрдээн 144 тыһыынча солкуобай буолла. Хайысхаларынан диэн бу иккис оҕолорун хапытааллара хайысхалара пенсионный фонд курдук буолар эмиэ. Пенсия да пенсияттан уратыта барыта оннук буолар. Ол аата дьиэ условиятын тупсарыы, дьиэ атыылаһыы диэн сөп. Антон оҕону үөрэттэрээһин уонна оҕону эмтэтээһин диэн сөп. Онтон бу биһи бэйэбит 2011 үлэлиир семья диэн ийэ хапытаалбытыгар арыт киэҥ оҕус хайысхалардаах. Ол онно эбии холобура дьиэни эмиэ хайыаххын сөп, атыылаһаҕын, тупсараҕын, ремоннуохха диэн баар сөп. Уонна хаамыттын дьон сөбүлүүр хайысхата массыына атыылаһааһына диэн буолар. Бу үһүс оҕолорун төрөөбүттэргэ хапытаалга оннук направление баар. Хаҥалас Булгунньахтааҕар быйыл культура уонна сынньалаҥ парката тутуллуоҕа. Парка бырайыага Уһук Илиҥҥэ тыһыынча тиэргэн диэн программаҕа хабыста. Саҥа уопсастыбаннай сир Арчы дьиэтин уонна культура киинин аттыгар баар кураанах сиргэ оҥоһуллуоҕа. Бырайыагы Эйгэ диэн архитектордар бүрүөлэрэ толкуйдаан тобулан таһаарда. Ол курдук паркаҕа киин аллея, сылаас павильоннар, скейтыр, сүүрэр сир, воркаут, оонньуур былаһаакка уонна тэрээһин сыаната баар буолуоҕа. Онуттан бу маай ыйга аукцион игин барыта этэҥҥэ аастаҕына, балаҕан ыйын диэки олоххо киириэ диэн эрэнэбит. Кэлин кэмҥэ ынах тылынан эмтэнии киэҥник тарҕанна. Маннык ньыма геродотерапия диэн ааттанар. Бэлигин ынах тыла ковид кэннэ чөлгө түһүүгэ көмөлөһөр, ковид инфекцията хааны хойуннарара биллэр. Маныаха араас препарат баар даҕаны ынах тыла таһаарар герудин диэн веществота көдьүүстээх диэн эмчиттэр этэллэр. Ынах тыла бөлөнөхсүйбүт хааны оборор, бактерияны өлөрөр. Пиявкаҕа бу сылдьыбытым номнуо бүтэ биир сыл буолла. Пиявка кэнниттэн бэйэбин үчүгэй баайытык чувствуйдуубун, самочувствие маннык тугум иһин төбөм ыарыыта иһин ааһан хаалар. Ол иһин бу пиявкаларга сылдьыбытым где-то сыл буолла. Сыл курдук буолла, вот. Сөбүлүүбүн бэйэм. Тоҕо диэтэр көхсүм мин ыалдьааччы, сүнньү мин диэбит курдук, ону пиявкалар кэнниттэн хайдах эрэ бэйэбин үчүгэй баай чэпчэки баайытык чувствуйдуубун ол иһин бу сөбүлээн сылдьабын. Нуучча диэн өссө биир сахалыы киинэ кулун тутар ыйтан Россия биэс куоратыгар көстүөҕэ. Кулун тутар түөрт күнүгэр Новосибирскайга, сэттиһигэр Санкт-Петербург куоракка анал показ буолуоҕа. Онтон Дьокуускай киэҥ экраныгар киинэ кулун тутар уонугар кэлиэҕэ. Салгыы Москваҕа уонна Екатеринбурга тиийиэҕэ. Бүтүн дойду үрдүнэн премьера 18 чыһылаттан саҕаланыаҕа. Нуучча диэн киинэ саха ыалын уонна кинилэргэ олоро кэлбит нуучча хаайыылааҕын туһунан хартыына. Хас да фестивальга кыттан миэстэлэспитэ. Сонуммут итинник көрсүөххэ диэри. Саҥаттан саҥа сонуннары биһиги ханаалбытыгар саҥа күн биэриигэ эһигини көрүн диэн ыҥырабыт күндү көрөөччүлэрбит. Онтон билигин эти-хааны уһугуннарар хэрээккэ. Дорабыларуун, биһиги күммүтүн эчимнээхтик миин кытта саҕалыаххайын. Те, биһиги бастакы упражнениебыт приседание. Атахпыт иккиэн туруорабыт, тобукпут, атахпыт тарбахтара туора көрөллөр. Илиибит бииргэ туттубут, олордубут тоҕуһун градуска дылы турдубут. Спокойно олордубут, турабытыгар тилэхпиттэн анньынабыт, олордубут, турабытыгар тилэхпиттэн анньынабыт, спокойно олордубут, турабытыгар тилэхпиттэн анньынныбыт, онно олоробут. 5 секунда курдук олоробут. Все, бүттүбүт. Иккис упражнениетин саҕалыыбыт. Выпады. Выпады кэннигэр. Тобукпутун таарыйбаппыт. Тобукпутунан таарыйбаппыт сири. Сиспит көнө. Тобукпут прямо көрөр. Тиҥилэххиттэн эмиэ анньынаҕыт, олороҕут. Аҕыйах секүндэ олордугут, иккис сүтүгэр эмиэ аҕыйах секүндэ олордугут. Все. Иккис упражнение бүттэ. Билин үһүс упражнение. Онно коврик надо буолуо. Тайнаҕыт илигитинэн тобуккутунан биир тобуккутун үөһээ быраҕаат. Үөһээ. Үөһээ быраҕаат. Үөһээ. Кыратык тута түһэҕит. Иккис. Иккис атаххытыгар үөһээ быраҕаат. Өттүккүт бычыннарын күүһүрдэҕит. Үөһээ. Сискит үлэлиэ уохтаах. Именно атаххыт, онно өттүгүт бычыннара. Чэ бүгүҥҥү эрчимнээх дьарык бүттэ. Үчүгэй күнү, доҕоттор. Ити курдук сэрээккэлээн ылбыккыт буолуо диэн биһиги эрэнэ саныыбыт. Оттон хас биирдии киһи күнүн дьэ былаанныыр. Оннук. Маныаха гороскоп тугу этэрий? Ону салгыы эһиэхэ анаан таһаарабыт. Хой бэлиэлээхтэр, элбэҕи эрэннэрэр күн. Юрист идэлээх доҕоруҥ биэрбит сүбэтэ кэлин наада буолуон сөп. Дьиэлээхтэрин эйигин хайдах бааргынан ылыналларын, эйигин таптыылларын умнума. Оҕус, саҥа дьылабыай этии киириэн сөп, урукку сыыһаларгын иккистээн хатылаама. Игирэлэр, тылгын-өскүн көрүнэ сырыт, тыл суолтатын билбэт буоллаххына бу тылы туттубатыҥ ордук. Ыарахан сыаналаах мал-сал атлаһартан туттун. Араак, дөкүмүөнү кытта үлэҕэ таһаарыылаах күн үүммүт. Бүгүҥҥү күҥҥэ ханна эрэ айаны былааннаабыт буоллаххына сарсыҥҥыга көһөрөрүҥ ордук. Хахай, үп-харчы боппуруоһа сытыытык турар буоллаҕына кыбыстыбаккаҕын чугас доҕотторгуттан иэс көрдүөххүн сөп. Кыыс, толкуйдаматах быһаарыныы ылыныма, үп-харчы боппуруоһугар эппиэтинэстээхтик сыһыаннас, чугас дьонуҥ туһугар күннээҕи былааҥҥын уларытартан куттаныма. Ыйааһын, кыраттан санааҕын түһэримэ, бииргэ үлэлиир дьоҥҥун кытта сыһыаҥҥа болҕомтолоох буол, дьон тылыгар киирэн биэримэ. Скорпион, таптыыр чугас киһиҥ эн өйөбүлгэр наадыйарыҥ умнума, араас хабааннаах боппуруоһу ырытаргар тус бэйэҥ кыаххар эрэ эрэн, кимтэн да тутулуга суох буола сатаа. Охчут, бүгүн эн тулуурдаах буоларыҥ ирдэнэр, бииргэ үлэлиир дьоҥҥун кытта чэпчэкитик уопсай тылы булаҕын, ыраах айаҥҥа туруммут буоллаххына сэрэхтээх, дөкүмүөҥҥэ болҕомтолоох буол. Чубуку, таптыыр киһигин кытта сыһыаҥҥа тулуурдаах буол, ыарахан үлэни толороргор бэйэҥ кыаххын учуоттаа, доруобуйаҕын үчүгэйдик көрүн. Күрүлгэн, сыыһа-халты тахсыбатын туһуттан икки төгүл болҕомтоҕун күүһүрдэрин ирдэнэр. Кыраттан санааҕа ылларыаххын сөп, кыыһырбыт санааҕар тыҥаан кэлбит боппуруоһу ырыппатыҥ ордук. Балыктар, үлэҕэр кэккэ ыарахаттары көрсүөххүн сөп. Бэйэҕиттэн аҕа саастаах дьоҥҥо убаастабыллаахтык сыһыаннас, сибиэһэ салгыҥҥа сылдьаҥҥын санааҕын сааһылаа. Сулустарбыт сүбэлэрэ ити курдук, эһиэхэ ситиһиилээх үлэ, үөрэх нэдиэлэтин баҕарабыт. Ол эрэн отто күҥҥүтүн бээҕит оҥороргутун умнубат буолуохтааххыт. Киһи сарсыардаттан хайа атаҕыттан турара, хайдах настроениелаах сылдьара барыта бэйэтиттэн тутулуктаах. Дьулус үлэҕэр төһө үөрэ-үөрэ кэлэҕиний? Наһаа үөрэ-үөрэ кэлэбин диэн этиэххэ наада буолар. Онно өскөтүн настроением да куһаҕан буллаҕына, наушник кэтэн бараммын сөбүлүүр ырыабын иһиттэхпинэ өссө үчүгдүк настроением көтөҕүллэр уонна биллэн турар хас биирдии көрсүбүт киһибэр ситиһиилээх үлэ күнүн диэн эттэхпинэ, кинилэр эмиэ хайдары үөрэллэр, мин эмиэ сүргэм көтөҕүллэр. Утро НВК Саха диэн инстаграммытыгар суруйтарыҥ, онно араас элбэх наадалаах, туһалаах иһитиннэриилэр бааллар уонна оонньууга кыттыаххытын сөп. Үтүө сарданан күндү көрөөччүлэрбит биһиги биэрибитин салгыы табыт саҥа үлэ үөрэх күнэ өссө биир элбэҕи эрэннэрэр. Оннук хадыр маннык хаҥа күн киһи билэ сырдыттан уһуктан баран ис сүрэҕиттэн үөрэр. Бүгүн оптуорньук, онон оттон үөрэ көтө саҥа күммүтүн саҕалыахха. Үгүс дьон отон номнуо үлэлэригэр тиэтэйэ саарайаннаан эрэр буолуохтаахтар бүгүҥҥү күҥҥүт бука баргытыгар табылыннын диэн баҕа санаабытын тириэрдэбит. Себото тэттик сонуннарга билигин биһиги болҕойуохха. Краснодарскай крайга поездка пассажирдара аҥардарыгар диэри хаарга түстүлэр. Ой-ой-ой. Дьоттон бу РЖД-га пассажирдартан бырастыы көрдөспүттэр уонна тохтоло суох хаар кэннэ маннык быһыы буолла диэн суруйаллар. Онто биһиги биир дойдулаахпыт Дьокуускай куораттан төрүттээх Леван Горозия сольнай кэнсиэрин Москва куоракка Крокус Сити Холл муус устар хүрбэһис күнүгэр L1 диэн аатынан оҥоруоҕа. Кэнсиэр симфонический оркестрдаах буолар. L1 диэн ааты кини бу Black соторутааҕыта төннөрбүтэ уонна билигин дьэ үөрэ-көтө ырыаларын ыллыыр диэн этиэххэ наада буолар. Аатын быдьаабыттарын кэнтэн ырыатын ыллаабат этэ кыайан. Онон дьэ билигин биһиги истэр буолабыт. Кини Дьокуускайга улааппыта, КВН хамаандатын ыытааччыта этэ уонна сүрбэ сааһыгар телевидениеҕа уонна радиоҕа үлэлээбитэ, устудьуоннаан бүтэн баран Москваҕа үлэлии, хамныы айаннаабыта. Онон билигин биһиги кини ситиһииттэн үөрэбит эрэ. Итиэннэ Таһаха иһэриттэн кини сылдьарын олуһун диэн киэҥ тутта кэпсиир, араас интервьюларга даҕаны, итиэннэ бу билигин эһиэхэ көрдөрөр видеобыт онно туоһу буолар диэн этиэххэ наада буолар. Баһаалыста көрүөххэйиҥ. Давай станем единой природой, давай будем руками трогать свободу, якутяночка моя, я потанцую с тобой. Это зима. Клибин манна устубута уонна өссө биир клибин с самых низов диэн эмиэ Дьокуускай куоракка устубута. Азия олоругар анаан ити клип оҥоһуллан таххыбыта. Билигин хүрбэ 4 миллион киһи ити клиби көрбүт. Варвара Виз бары кытта кинэ кэл манна кэлэн хүрдэ сүдүк устубуттар. Наха дьоно оҕото бөҕө уһуллубута дии. Онон бу бары билэрбит курдук бу дойдубут тэбэр сүрэҕэр Москваҕа Black Star диэн Тимати буолун араас биллэр ырыаһыттар студиялара баар, онно үлэлэһэ сылдьыбыта. Онтон контрагын түмүктээн баран, билигин бэйэтин аатын ылынан дьэ кэнсиэрин оҥорон эрэрдии. Эмиэ айдаан бөҕө буолбута аатын төптөрү ылаарыгар, онон ылбатаҕа Леван Грузин эмиэ аатын хааҕалаан испитэ, онтон билин Элуан диэн төннөрдө, онон биһиги кинини эҕэрдэлиибит уонна кэнсиэригэр эһиги эмиэ сылдьыаххытын сөп. Дьулус наһаа баҕарар дии кэнсиэригэр. Аха, манна хастаан кэлэн кэнсиэрдээбитэ уонна ити Азия оҕолоругар кэлэн кэнсиэрдии сылдьан микрофонун хампы быраҕан баран баран хаалбыта ийэ хомойуох иһин кэнсиэри тохтоппуттарыгар кыыһырбыт курдук буолбута. Себото билигин ийэ хапытаалын туһунан олус наадалаах, туһалаах темаҕа биһиги киириэхпит. Мин докумуоннарым киин аналитига Ния Левина биһиэхэ быһа эпииргэ тахсар. Үтүө сарданан дорообо. Үтүө сарданан. Үтүө сарданан. Ния Николаевна маһалса кэпсэ бу ханнык көрүҥнэргэ үрдээһин буолла ийэ хапытаалыгар? Ол курдук олонньу бастакы күнүттэн үс хапытаалга үрдээһин буолла. Ийэ дьиэ кэргэн государственнай капиталыгар, иккис оҕо төрөөһүнүгэр ананар региональнай ийэ капиталыгар уонна дьиэ кэргэн республикатааҕы ийэ капиталыгар үрдээһин буолла. Төһө сумма көрүллэрий? Бастакы оҕо 2004 сыл тохсунньу бастакы күнүн кэннэ төрөөбүт буоллаҕына, пенсионнай фонд анныыр ийэ дьиэ кэргэн государственнай сертификатын капитала 524 527 солкуобайга дылы үрдээтэ. Өскөтүн дьиэ кэргэҥҥэ иккис оҕо 2007 сыл тохсунньу бастакы күнүттэн 2019 сыл бүтүөр дылы төрөөбүт буоллаҕына, эмиэ маннык суумма ананар. Онтон иккис эбэтэр ол кэннэ төрөөбүт оҕо 2004 сыл тохсунньу бастакы күнүн кэннэ төрөөбүт буоллаҕына, пенсионнай фонд аныыр ийэ капитала 693 тыһыынча 194 солкуобайга тэҥнэһэр буолла. Иккиһинэн, региональнай ийэ капитал 2019 сыл тохсунньу бастакы күнүн кэннэ төрөөбүт иккис оҕо 157 тыһыынча 358 солкуобайга дылы үрдээтэ. Онтон 2004 сыл тохсунньу бастакы күнүн кэннэ төрөөбүт иккис оҕоҕо 207 тыһыынча 900 солкуобай буолла. Үһүс капиталбытыгар дьиэ кэргэн республикатааҕы ийэ капитала төрөөбүт үһүс оҕоҕо 139 тыһыынча 716 солкуобайтан 144 тыһыынча 467 солкуобайга дылы тиийэ үрдээтэ. Бу капитал үһүс уонна онтон кэлэр оҕо 2011 сыл тохсунньу бастакы күнүн кэннэ төрөөбүт буоллаҕына ананар. Аха, үрдээбит ийэ хапытаалын хайдах ылылларый баһаалыстаны чопчулуоххара? Инники сертификат ылбыт буоллаххытына, хостоон заявление биэрэр наадата суох. Ол аата үрдээһин тута автоматически ананар. Бу манна мин чуолкайдаан этиэхпин баҕарабын. Өскөтүн ийэ бастакытын капитал ылар буоллаҕына, пенсионный фонд ийэ капитала автоматически ананар, заявление биэрэр эмиэ наадата суох. Капитал туһунан информация госуслугаҕа личнай кабинекка кэлиэхтээх. Онтон иккис оҕо төрөөһүнүгэр региональнай ийэ капиталын уонна үһүс оҕо дьиэ кэргэн республикатааҕы ийэ капиталын аан бастаан ылар ийэ социальнай көмүскэлгэ мои документы центрга эбэтэр региональнай ийэ Якутия портал нөҥүө заявлениетын ыытыан сөп. Ата хапытаалы ханнык сыалга туттуохтарын сөбүй? Пенсионный фонд уонна региональнай ийэ капиталын, дьиэ кэргэн республикатааҕы ийэ капиталын маннык сылга тутуоххутун сөп. Ол эбэтэр бастатан туран дьиэни-уоту тупсарыыга, оҕо үөрэҕэр, ийэ пенсиятыгар, доруобуйатынан хааччахтаах оҕо өҥөтүгэр уонна туттар табаарыгар, Өскөтүн иккис оҕо 2018 сыл тохсунньу бастакы күнүн кэннэ төрөөбүт буоллаҕына, ый аайы бэриллэр көмө төлөбүрүгэр уонна ону таһынан дьиэ кэргэн республикатааҕы ийэ капиталын массыына ыларга уонна өрөмүөннүүргэ туттуохха сөп. Аха, сиһилии биһиги өссө ханна көрүөхпүтүн сөбүй бу сиһилии информацияны? Бу туһунан информацияны mfcsakha.ru диэн официальнай сайтка киирэн көрүөххүтүн сөп. Информация бу капиталлар тустарынан үс капитал туһунан барытынан баар. Эбэтэр же Инстаграмҥа mdksakha.ru диэн официальнай страницаҕа киирэн эмиэ көрүөххүтүн, билсиһиэххитин сөп. Хайбылыньаны өссө төгүл хайдах биэрэллэрин баһаалыстаһанатын дуо бу көрөөччүлэр Онлайн Билигин хайдах үлэлиигитий уонна? Региональнай туохха капиталга заявлениены туох Е Якутия портал нөҥүө биэриэххитин сөп. То есть киирэргэ ийэ личнай кабинеттаах буолуохтаах, личнай кабинет бигэргэтиилээх буолуохтаах. Ону бигэргэтии эбэтэр сатаан киирбэт восстановление оҥотторор буоллахха госуслуганы туохха мои документы кэлэҥҥит паспордаах уонна свидетельстволаах кэлэн оҥотторуоххутун сөп. Бу манан же Е Якутиянан заявление ыытыаххытын сөп туохха капитал оҥотторооһунугар. Онтон пенсионный фонд аныыр капиталыгар заявление биэрэр эппитим курдук наадата суох автоматически эбэтэр тута анааһын буолар. Оҕо төрөөбүтүн кэннэ. Хата үчүгэй эбит. Аны туран оттон ити төһө элбэх дьон быйыл дьаһайыбылыанньа биэрэри, үлэлэһэ сылдьар дьон билэр буолуохтааххыт. Төһө элбэх оҕо төрөөтө быйылгы кытта элбэх буоллаҕа дии. Ону эһиэхэ то докумуоннары кытары үлэлэһэр дьоҥҥо үлэҕит элбээтэр элбээн иһэр буолуохтаах. Оттон да туохтар именно бу туохха услуганнан туохха оҥотторуу баар сылтан бу сылтан ийэ бу манна быһаарыныы ылыан сөп бэйэтэ лично кэлэн биэрэн сөп туохха бумажном виде либо бэйэтэ тугунан госуслуганан заявлениетын ыытыан сөп Якутал Якутиянан Аха, Ния Николаевна, өссө ити ханнык докумуоннар наадаларын баһаалыста өссө биирдэ хатылыахха. Хороҕор былааны тиийбикин кэннэ бу докумуон аҕал, бу докумуон аҕал диэн билэ эбии этэн биэрээччилэр диэн маныаха дьоллоох били лоп-бааччы оҥостон тиийэллэрин гына. Оттон туохха региональнай капиталга уонна үһүс оҕо төрөөһүнүгэр дьиэ кэргэн капиталыгар бастатан турар иһин биир паспорт наада туох паспоргыт свидетельство о рождении оҕо оҕолор кэннэрэ докуменнэрэ уонна заявление кэлэҥҥит по месту туоххутунан ханна пропискалаах сиринэн ийэ тиийэн заявлениетын суруйар. Аха. Сеп Нина Николаевна ийэхэ махтанабыт, бу сарда олус туһалаах иһитиннэриилэри тиэрдибиккэр, ийэ хапытаалым туһунан кэпсэттибит. Мин докумуоннарын киин аналитига Ния Николаевна Левина биһиэхэ быһа эпииргэ таҕыста. Махтал буоллун. Көрсүөххэ диэри. Болҕомтоҕо иһин махтал, көрсүөххэ дылы. Аха, оттон санатабыт өссө төгүл 2022 сыл Ил Дархан бу Саха сиригэр ийэ сылынан биллэриллибитэ, онон иһиттэрэн үһүс бу ыһылга оҕоломмут оҕо Ийэ хапытаалы үрдээбитэ диэн этиэххэ наада буолар. Сиһилии информацияны эһиги мин мои документы диэн сайтка киирэн көрүн, инстаграмнаргар буоллун, официальный сайттаргар буоллун билсиҥ, уонна тэрийэн эмиэ чопчулаһыахтын сөп. Онутон быйыл оҕоломмут оҕолорго ровно бу Хахабыт Республиката 100 сылынан. 100 тыһыынча туттараллар. Быйыл оҕоломмут 2 тыһыынча 22 сылга оҕоломмут дьоҥҥо ыалга. Онон оттон кытаатыҥ хаха сирин Айыннарын элбэтин диэн да? Аха, норуотун ахсаанын элбэтин диэн этэбит. Уонна бу манна иһиттэрэн даҕатан эттэххэ, атын улуустар эмиэ ити курдук үрдээчүй холбура 100 тыһыынча буолбакка 10 тыһыынча гин диэн холбура дэриэбинэлэр буоллун, улуустар буоллун эмиэ итинник курдук сүрдээчүй баһылыктар ылыныы ылыммыттар диэн этиэххэ наада буолар. Сөп. Бүгүн биһиэхэ саха сатаабатаҕа биэриигэ мебели тупсарыы, бэйэ илиитинэн оҥоруу туһунан кэпсиэхтэрэ быһа эфирга биһиги биэрэдэлээхпит Айта Константинова хайы үйэ айаннаан иһэр онон дьэ быһа эфирга 10 час 15 мүнүүтэҕэ саха хатаабатаҕа суох биэрини көрүҥ эргэ мебельгэ иккис тыын биэрэҥҥит эһиги уһун үйэлиэххитин сөп ону хайдах оҥоробутуй барытын эһиэхэ сиһилии кэпсиэхтэрэ ыйытыылаах буоллаххытына быһа эфиргэ эһиги ыйытыаххытын сөп Эйгэ биэриини бүгүн эмиэ көрөргүтүгэр ыҥырабыт. Биһиги биирдэлээхпит бүгүн оптуорунньук, ол эбэтэр Евгения Арианова эһигинниин бииргэ буолуоҕа. Бүгүн өссө биирдэ санатабыт бүгүн наука күнэ. Наука күнүгэр бу биэрии ананыаҕа. Онон 12 час 15 мүнүүтэҕэ биһи каналбытыгар Эйгэ биэриини көтүппэккэ көрөөрүҥ. Билигин кылгас тохтобул. Үтүө саданан күндү көрөөччүлэрбит, биһиги биэрибитин салгыытабыт. Себетте биһиэхэ манна илдьиттэр кэлэллэр, олус үстүө тыллары хоруйаҕыт, кэлэн иһэр төрөөбүт күммүтүнэн эҕэрдэлииллэр, өссө биирдэ саҥа холбоммут көрөөччүлэрбитигэр санатыахпыт этэ. Сарсын саҥа күн төрөөбүт күнэ үлэлээбит дьону, бука бары үлэһиттэри уонна биллэн турар биһиги көрөөччүлэрбитин эҕэрдэлиибит. Сарсын биһиги 18 сааспытын туолабыт, сокуоннай сааспытын сөп. Манантан элбэх дьон эҕэрдэлэрин тириэрдибиттэр, эһиэхэ бука барыгытыгар махтанабыт. Орто Халыма бээх бөһүөлэгин Слепс олоро олохтооҕун Анна Гаврильевна Слепцованы эҕэрдэлиибит диэбиттэр, кэргэнин кыыһын күтүөтүҥ уонна сиэннэриҥ төрөөбүт күнүнэн истиҥ эҕэрдэлэрин тириэрдэллэр. Ата тапталаахтар күннэрэ чугаһаата. Олунньу 14 күнүгэр биһиги тугу бэлиэпсиити тапталлаахтар бырааһынньыктара буолар. Маныаха дьэ сүрэххэ таҥара баар буоллаҕына биһиэхэ хаартыскаҕытын ыытын, тугу бэлэхтиибит диэн толкуй бөҕө сылдьар буолуохтааххыт. Маныаха бу хаартыскаҕытын ыыттаххытына биһиги көрөөччүлэрбитигэр талларыахпыт уонна эһиэхэ саҥа күн биэрии аатыттан үрдээ үчүгэй бэлэх туттарыахпыт. Хаартыскаларгытын олунньу 12 күнүгэр диэри бу көрөр инстаграмҥытыгар ыытын дирекка, аккытын суолгутун суруйаргытын умнумаҥ уонна тапталгыт үйэлээх буолун хаһан даҕаны уостубатын диэн биһиги баҕа санаабытын тиэрдэбит. Сериал туһунан үгүс элбэх дьон ыйытар, сериалы хаһан көрөбүтүй диэн, оттон бэҕэһээҥҥиттэн Олох диэн Олох диэн ааттаах сериалы эһиги көрөн хаҕалаатыгыт. Ити сериал хатылааһына буолар. Бүгүн эмиэ көрөөрүҥ бэнидиэнниктэн чэппиэргэ диэри киэһэ 9 чаастан Олох диэн Олох диэн ааттаах сериалы көрөргүтүгэр ыҥырабыт. Отон эйгэ биэриини бүгүн 12 час 15 мүнүүтэҕэ көрөөрүҥ. Бүгүн Саха телевидениетын ханаалыгар үгэс быһыытынан үөрэххэ, идэҕэ аналлаах эйгэ биэрии таһаарытыгар суоппардары, мотористары, АЗС оператордарын уонна да атын идэлэргэ курстары үөрэтэр навигатор үөрэх киниттэн ыалдьыттыахтара, манна өссө ханнык идэлэргэ бэлэмнииллэрин туһунан сырдатыахтара, ону тэҥэ нэһилиэнньэ дьарыктаах буолуутун туһунан. Саха сиригэр үлэ миэстэтин таһаарыы, вакансиялар тустарынан билиһиннэриэхтэрэ эһиэхэ Ону сэргэ бүгүн наука күнэ Саха сиригэр сэдэх саҥа научнай арыйыылар тустарынан уонна Саха сиригэр соҕотох киинэ худуоһунньуга үөрэхтээх Саргылана Скрябина ыалдьыттыаҕа. Онон олус туһалаах уонна интэриэһинэй биэриини көрөргүтүгэр ыҥырабыт. Биэриини биэрэлээхпит Евгения Арианова ыытыаҕа биһиги эрэ ханаалбытыгар 12 час 15 мүнүүтэҕэ быһа эфирга. Дьулус эйигин хаһан эбит наһаа кыраһыабайгын диэбиттэрэ ду? Наһаа кыраһыабайгын диэбиттэрэ ду хаһан эбит? Аты мен ыхпар үтүө тыллары таха киниэхэ үчүгэй буолун хөп, этэр киһиэхэ сөп хөп. Отоннук тылы хаһан эбит истибитиҥ, эйиэхэ инник этэллэрин? Көр бу уһуруйан ыыппыттар. Эҕэрдэ уонна тэһааскытынан махтал эһиэхэ иккиэн да наһаа кыраһыабайдаргыт диэбиттэр. Махтал, махтал күнү көрөстүн. Үчүгэйин дии хада дьулуһум хоһуйда Киһини буолла. кыһыбыһыннараары диэн курдук. Аха. Себетте халгыы республика сирин сонуннара. Эфирге сонуннары көрөҕүт, үтүө сарсарданан. Республика киин куоратыгар коронавирус утары хааччахтыыр миэрэни сымнатыахтара. Эпид балаһыанньа бигэ туруктанна, Дьокуускайга ыалдьааччы ахсаана намтаата. Үтүөрээччи ахсаана үрдүү турар. Онон бу күннэргэ кэккэ хааччаҕы сымнатар дьаһал тахсыаҕа. Чуолаан Триумф комплекска арыллыбыт амбулаторнай киин сылдьааччы ахсаана аҕыйаатаҕына, кэлэр нэдиэлэттэн үлэтин түмүктүөн сөп. Онтон улуустарга төттөрүтүн ыалдьааччы ахсаана элбээн иһэр Аммаҕа, Үөһээ Бүлүүгэ, Бүлүүгэ, Кэбээйигэ, Мэҥэ Хаҥаласка, Муомаҕа, Намҥа уонна да атын оройуоннарга балаһыанньа уустук. Манан сибээстээн киин куораттан улуустары кытта телемедицинаны киэҥник туһанарга Ил Дархан сорудахтаата. Бу туһунан республикатааҕы суһал штаб мунньаҕар этэллэр. Ревакцинация туһунан этэр буоллахха, үлэ бытаарда, онон вакцинаны хаттаан ылыыны тэтимирдэри Ил Дархан соруйда. Дистанционнай үөрэх кэмигэр элбэх оҕолоох кыаммат ыалга компьютер түҥэтэллэр. Оскуола оҕото онлайн үөрэнэр кэмигэр техника тиийбэтэ баар суол. Онон дьон региону салайар кииҥҥэ сурук суруйан кыһалҕаларын үллэстэллэр. Салгыы киин үлэһиттэрэ оскуоланы кытта сибээстэһэн ноутбук, планшет бэрдэрэллэр. Даҕатан эттэххэ, оскуола маннык сайаапкалаах ыалга көмө буолар эбээһинэһэ. Бэрт сотору кыһалар очнай үөрэххэ көһүөхтэрэ, онон кэлэр нэдиэлэттэн бары үөрэх тэрилтэлэригэр дезинфекция саҕаланыаҕа. Таатта улууһун Чычымаҕар уон сылтан бэттэх тыа хаһаайыстыбатын сайдыытыгар туһуламмыт тус сыаллаах муниципальнай программа сүнньүнэн нэһилиэнньэ сайаапкатынан сүөһү аһылыгын тиэйэллэр. Кэлиҥҥи сылларга сүүрүк сылгыларга эбиэс, от бэриллибит маны тэҥэ бу үбү тыа хаһаайыстыбатын производственнай кооперативыгар көрө сылдьыбыттар. Эбии аһылыгы эрдэ Аллараа Бэстээхтэн Павловскайтан аҕалбыт буоллахтарына, быйыл улуус киниттэн Ытык Күөлтэн ыллылар. Онон үлэспит ылынан кэрийэ сылдьан 300 куул бурдугу комбикорманы түҥэттилэр. Быйыл булла Байдам маҕаһыынтан нэһилиэнньэ заявкатынан хомуйаммыт. Сүнньүнэн сүөһү аалыга, куурусса уонна сибиинньэ бурдуга эбиэс, комбикорма. Онон бэйэбит программалаахпыт тыа хаһаайыстыбатын нэһилиэк дьаһалтатын иһинэ. Ол программа иһинэн бу перевозкатыгар харчы көрөбүт. Сүөһү, сибиинньэ, кролик, куурусса иитэр буоламмыт, түөрт оҥкуулу карманы сакаастаан аҕалтардыбыт. Дьон кыһалҕатын өйдөөн, маннык көмө оҥоһуллара хайҕаллаах суол. Ньурба оройуонугар улуус тэрилтэлэрин салайааччылара уонна нэһилиэк олохтоохторо кыттыылаах онлайн отчуот буолла. Үгүс ыйытыы киирдэ, ол курдук нэһилиэнньэ кииннэммит сылытыыга холбонуутун, мелиорацияны, сайыҥҥы уу ситимин өрөмүөнүн, Антоновкаҕа аптека аһыллыытын, Нефтебазаҕа суолу оҥорууну, уот линията тутуллуутун уонна да атын боппуруостары интириэһиргээтилэр. Даҕатан эттэххэ, ааспыт сылга нэһилиэк уулуссаларын асфальынан бүрүйүүгэ 11 мөлүйүөнтэн тахса үп көрүллүбүтэ. Быйыл даҕаны бу хайысаҕа үлэ салҕаныаҕа. Сүлэ Антоновка, Чаппанда, Дьаархан, Түмүк, Хаҥалас, Үөдэй нэһилиэктэрин суолун оҥоруу асфальлааһын республика уонна улуус өттүттэн үбүлэнэн ыытыллыаҕа. Онон биһи бары нэһилиэктэр барытын түмүктээтибит. Бүгүн киэһэ, бүгүн бу эбиэттэн киэһэ Ньурба куоратын олохтоохторун кытта эмиэ зон площадканан бу иһитиннэрии оҥордубут. Уонна бастатан туран хас биирдии бу көрсүһүүлэриннэртэн мин олохтоохторго кытта личный прием оҥортоотум. Туһааннаах специалистар бу мунчаары боппуруостарыгар сөптөөх эппиэт биэрдибит. Онон бу дьон-сэргэ Ньурба улууһун дьоно-сэргэтэ улуус салалтата туох баар үлэлээн иитиллээччилэр туох баар бу халаа халайааччылара үлэһиттэрэ специалистар үлэлэрин биһирииллэрин бигэргэттилэр онтон биһиэхэ улуус салалтатыгар бу биһи Ньурба улууһун салалтатыгар улахан өйөбүл диибин Промышленнай компанияларга өссө эбии 57 олохтоох ыччат барда. Кинилэри ааспыт күн дьарыктаах буолуу кэмитиэтигэр үөрүүлээхтик атаардылар. Бэлиэ түгэҥҥэ кэмитиэт председателэ Елена Калашникова, ыччат министрэ Петр Шамаев уонна Горнай улууһун баһылыга Никита Андреев уолаттарга таһаарыылаах үлэни баҕардылар. Бу сырыыга 57 киһи сир баайын хостуур, таҥастыыр бөдөҥ тэрилтэлэргэ турунна. Кинилэртэн 17-тэ Горнай олохтооҕо. Вахтанан үлэҕэ түһүнүөхтэрин иннинэ уолаттар кэтэҕинэн кууруһу бүтэрбиттэр. Ити эрээри бары кэриэтэ шахтаҕа саҥа үлэлиэхтэрэ. Онтон үлэлии тиийэр сирдэригэр уол ветеринаритааҕы Колмар хампаанньаҕа уопсай дьиэни биэриэхтэрэ, бастаан утаа ыйга 80 тыһыынча солкуобайы аахсыахтара. Бастаан урут бу үөрэтэр уонна үлэҕэ киллэрэр специальностьпыт сүрдээх аҕыйах эбит буоллаҕына, холобура горнорабочий подземный эбит буоллаҕына, биһиги билигин электрисиэсэрдэргэ тыаҕа олорор үлэлиир холобура электриктергэ повышение компетенции улаатыннараммыт квалификацияларын үрдэтэммит буолана уже холобура атын специальностьтарга эмиэ электросесер подземный диэбит курдук киллэрэбит. Водитель холобура большой груз водителлэрин Белазка үөрэттэргэ көмөлөһөбүт. Ити курдук буолана. Тохтобут специальностебит сүрдэҕин кэҥээн иһэллэр. Сонуммут итинник көрсүөххэ диэри. Бары чөй доруобай болуннар, дьоллоох болуннар, үөрэ катаһырыттыннар, баҕа санаалары туолан истин. Барыгытыгар доруобуйаны, элбэх хаччыны, ситиһиини. Бары доруобай буолуннар, тыыннаах буолуннар. Бары дьоллоох буолуннар, доруобай буолуннар. Түмсүүлээх буолуоххайын диэхпин баҕарабын. Баҕарабын барыгытыгар доруобуйаны, дьолу уонна ыраас тапталы. Эйэни бары дьоллоох буолун, доруобай буолун. Чөл доруобай туруктаах ырыттыннар, хаһан даҕаны хомойботуннар, барыта кэнники шей буолуоҕа. Здоровый буолуна главное, ыдьыбатыннар. Меры безопасности тутуһаратыннар, тон этэҥҥэ здоровье главное. Уонна самое главное для человека это здоровье. Остальное купим. Оннук кэлин кэмҥэ дьон олус диэн бэйэтин доруобуйатын көрүнэр буолла диэн этиэххэ наада буолар. Спордунан дьарыктаналлар дии. Аха, мин йога көрүҥүн наһаа интириэһиргиибин. Наһаа үчүгдүк били шөбат уура хирге ууран бараннар туох дьарыктана сылдьар буолаллар. Туох да улахан киһи били аҕылыы-аҕылыы били хүүрэкэлиигин сылдьыбат. Онно доруобуйаҕа наһаа туһалаах диэн этэллэр. Маныаха буоллаҕына, онно аналлаах араас дьарыктар бааллар эбит сөп. Холобура, Хунтаарга йоганнан бу курдук дьарыктаналлар. Киһи эмиэ айылҕа курдук утуйар, уһуктар, тыллар. Йога диэн Индия норуотуттан кэлбит дьарык киһи этин-сиинин уһугуннарарыгар, бөҕөргөтөрүгэр уонна өйүн-санаатын сааһыланарыгар туһуланар. Өскөтүн олорон эрэ үлэлээх буоллахха уонна билигин пандемия кэмигэр олус тоҕоостоох. Сунтаарга хореограф идэлээх Василина Слепцова баҕалаах дьону түмэ тардан бу дьикти эйгэҕэ дьарыкка уһуйар. Үс группалаахпын. Утренняя йога, вечерняя йога уонна йога 60 плюс диэн кырдьаҕастар сылдьаллар. Ону дьон наһаа сэҥээрэр. Бу духовный практика диэххэ сөп. Эккин-сииҥҥин, эрчийэҥҥин эн бэйэҥ ис туруккун билээһин диэн. Уонна куккун сүргүн бөҕөргөт диэн хахалы девизтааммыт биһиги студиябын кут диэн ааттаабытым. Йога, фитнес, аэробика курдук спорт көрүҥэ буолбатах. Ол эрээри эти-сиини эрчийэр, былчыҥы үлэлэтэр, иҥиирдэри ууннарар хамсаныылардаах. Бу хамсаныы нөҥүө киһи доруобуйатын тупсарар, уйулҕатын туругун чөлүгэр түһэрэр, айылҕаны кытта ситимниир. Манна дьон сааһыттан тутулуга суох дьарыктаныан сөп. Йога буоллаана киһи ис туругар эт-хаана хайдарыгар наадалаах дии саныыбын. Мин бэйэм олорор үлэлээхпин. Ол иһин бу йога арыллыбытыгар наһаа үөрбүтүм. Йоганнан дьарыктаныҥ, тус бэйэҕитин көрүнүҥ, эккит хааҥҥыт маннык эргиирин хайыннарыҥ. Хас биирдии дьарык хайаан даҕаны эти-сиини сынньатар, сылаанньытар хамсаныынан түмүктэнэр. Холобура, бу билигин кыһыл оҕо утуйар уутун хамсаныыта. Маннык 5 мүнүүтэ курдук сынньанан, саҥа күнү эрэллээхтик, чэпчэкитик саҕалыыгын. Уһуйааччы уонна дьарыктанааччылар этэллэринэн, күннээҕи энергияҕын ылан, сылайбакка, элэйбэккэ, үлэни-хамнаһы кыайа-хото тутаҕын. Биһиги дьоруойбут йоганнан дьарыктаныыны тоҕо талбытын бу курдук быһаарар. Үһүс оҕобун оҕолонон баран ыалдьан хаалбытым. Уҥуохтарым, тобуктарым, сүһүөхтэрим иҥин ыалдьар буолбутугар бу тоҕо маннык буоллум диэн араас кутталлаах ыарыылары били интернекка көрөммүн көрдөөбүтүм, туох буолбуппун билээрибин. Ол курдук дьарыктаммытым үс сыл буолла уонна хаһан үтүөрбүппүн уже өйдөөбөккө да хааллым. Василина Түһүлгэ үҥкүү народнай ансаамбылын салайар. Кини уһуйуутунан үгүс дьон кэрэ эйгэлиин алтыһан, араас күрэхтэргэ кыттан үгүс ситиһиилэрдээх, хас ыытыллар кэнсиэр кэрэ көстүүтэ буолаллар. Үҥкүүлээҥ, хамсаныҥ, саҥа күнү эрэллээхтик саҕалааҥ. Саҥа күн биэриигэ анаан Сунтаартан Ньургуйаана Харчасова, Вячеслав Борисов. Үҥкүүлүү, үөрэ-көтө тэбэ сылдьар Элбэх буолан инник дьарыктана сылдьалларын көрдөхтөхө наһаа үчүгэй диэн унаһдара киһиэхэ Спордунан дьарыктанын күндү доҕоттор. Реклама. Үтүө сарынан күндү көрөөччүлэрбит, уруйдубут айхылыбыт эҥини саҥа күн биэриигэ бүгүн оптуорунньук, онон оһуобай оптуорунньугу күндү көрөөччүлэрбитигэр эһиэхэ биһиги баҕарабыт. Оннук. Биһиэхэ көрөөччүлэрбит илдьиттэрин ыыталлар. Үтүө күнүнэн күн уһаан, тымныы уҕарыйан, эр дьон куйуурга төбөлөрүнэн умустулар дииллэр сөп. Үөһээ Бүлүү Онхой нэһилиэгин эрэттэригэр итии-истиҥ эҕэрдэ. Эбэ Байанай мичик гыннын диэбиттэр. Наһаа үчүгэй бу хобо ыһаарылаабыттарын бу көрөҕүт дии. Үчүгэйин. Ням-ням-ням. Эн Дьулус хобо ыһаарыламмытын хөбүлүгүн ду мииннэммитин ду? Иккиэн эрин хөбүлүүбүн. Тойдаххына бу хобо мииннэммитэ киһи доруобуйатыгар олус диэн туһалаах. Аһап уонна буллаҕына ыһаарыламмыт олус диэн минньигэс. Аха, фаршированный иристээннэр эмиэ оҥорооччулар дии духовкаҕа. Эн ото хайдаҕы астыргын хөбүлүгүнүй уонна хайдаҕы иһииргин? Мин, мин буоллаҕына ууга буспуту хөбүлүүбүн бээтинэн. Ыһаарыламмыт арыылаах диэн хираанда. Отон хата хитбэтэр ордоробун. Себото биһиги халгыы барар буолахпытына Чурапчыга бэт дьэ хэдэҕи көрбүттэр. Дьэ бу туһунан биһиэхэ Лиза Прокопьева оҥорбут сюжетын көрүөххэ. Бу буоллаҕына Чурапчы носорога диэн. Чурапчыга. Холобура палеонтология хантан булуллубут сирин туохтуатылар, перевязкалылар. Или ученые. Холобура этим маманы үөрэппит немец ученые зоолог Блюменбах диэн. Ол кини бастаан хоруйбут. Научный тоҕо. Научный, научный обоснова. Бу сулуоннар, сулуоннар туохтара, веткалара. Бу бүтэһик мааман үөскээбит уонна өлбүт. Суох буолбут сиридүгэр онтон индийскэй сулун уонна африканскай сулун хаалла. Носорогка эмиэ оннук. Бу буоллаҕына бу саха эриттэн чөрөпчү, чөрөп, билиҥҥи чөрөпчү бөһүөлэгиттэн буллан турар хеттуону садардаахха. Ону буоллаҕына олохтоох киһи туох хаһаадьыбыт? Булуус. Булуус хаһаа, булуус хаһаайдан бу манна бу бу ханна эрэ бу илин бу төбөтүн уҥуохтары түбэспит. Ону хаан баран кини хата ол туохтаабыт оскуола баран учутал биология учутала эппит. Мин маннык туох эрэ булус хаайламын дьикти баа уҥуохтарга түбэстим. Баран көр диэбит. Ону ол биология учутала иһин билэр була биология Ол иһин баланы эппит. Бара бу былыргы кыыл харамай была. Ону наука уйгусага билдирэхэ диэн Манна Петр Алексеевич Лазаревтаан бараннар реконструкциялаан бараннар эһилигэр кэлэннэр хаһаннар биир сыала скелети булан. Бу чолохон бу аарыма. Бу аан дойдуга скелет соҕотох бүтүн. Барыта бу барыта манна биир даҕаны туох уох атын уох уох бу барыта барыта бэйэтин диэн. Дуолата уникальный экспонат. Бу уникальный аан дойдуга биир соҕотох скелет. Бу эмиэ кэннин атаҕар эмиэ Германия бар уонна Польша бар дииллэр. Манна эмиэ ити туохтара түүтэ бу иҥиирэ хаалбыт. Уонна бу туйахтара өтө барытын үөрэтэннэр манна кинигэ баа тахсыбыта, хуруллубута научный туоха научный туоха эйгэҕэ биллэр. Историяны сэҥээрэр биһиги күндү көрөөччүлэрбит Бу Дьокуускай биэриини көрүөххүтүн сөп. 11 час 30 мүнүүтэҕэ биһиги ханаалбытыгар сүрдээх интэриэһинэй биэрии тахсар. РСФСР норуотун үөрэҕириитин туйгуна, РСФСР оскуолаларын үтүөлээх учуутала Дмитрий Чучубутов туһунан салгыы кэлэр сюжеты болҕойуҥ. РСФСР норуотун үөрэҕириитин туйгуна, РСФСР оскуолаларын үтүөлээх учуутала, Россия учууталларын съеһин делегата, гражданскай килбиэн бэлиэ хаһаайына, Чурапчы улууһун уонна Хатылы нэһилиэктэрин бочуоттаах олохтооҕо Дмитрий Павлович Чечебутов 85 сааһын томточчу туолар үбүлүөйдээх күнэ. Дмитрий Павлович 1966 сыллаахха Чурапчы оройуонун Амма орто оскуолатыгар директорынан үлэлии киирэр. Манна үлэлиир кэмигэр 320 миэстэлээх оскуоланы уонна саҥа интернаты туттарар. 1974 сыллаахтан Хатылы орто оскуолатыгар директорынан көһөрүллэн кэлэн, эмиэ үрдүк таһаарыылаахтык үлэлээн, оскуола улууска түөрт төгүл субуруччу бастаан көһөрүллэ сылдьар Кыһыл Знамяны ылбыта. Республикаҕа бастаан газ биохонюс массыынанан бириэмийэлэнэр. Улуус оскуолаларын икки ардыгар тэриллэр социалистическай куоталаһыыга оскуола үс төгүл бастыыр, хас да төгүл иккис, үһүс миэстэ буолар. 1991 сыллаахтан Хатылыга Хоту көһөрүллүү музейын тэрийээри куруһуок салайааччытынан көһөр. Оҕолорум барахсаата туохтан аһа үлүһүйэн туран үллээбиттэрэ. Аны көһөрүү кыттыылаахтара барахсаттар бу эрэйи көрбүт дьон буолан бу көһөрүү тиллэн эрэриттэн үөрэннэр дьэ ахтыы оҕону, хаатыска оҕону уонна сорохтор экспонат. ыыталаабыттар уонна бэйэлэрэ аҕалан биэрэллэр. Уонна экспонаттаахпа диэн оҕолорун эбэтэр бэйэм киирэммин хомуйабын атын нэһилиэктэргэ баран онон син музей музей курдук тэриллэн барбыта. Музейга аҕыс сүүсчэкэ экспонат, 2000 кэриҥэ көһөрүллүү кыттыылаахтарын ахтыылара, 2850 араас фотокарточкалар, 858 хаһыаттарга, журналларга тахсыбыт ыстатыйалар, көһөрүллүү туһунан суруллубут кинигэлэр, раздел быһыытынан кинигэҕэ киирбит материаллар мунньуллубуттар. Бу музейгыттан салалталар бары сылдьаллар. Особенно министров этиитин этиэхпин баарабын. Манна өр баайы көрбүтэ, бу көрүү туһунан туох дахадыын тэрийгэн биир киһини быһа кэпсэттэрбитэ уонна кэрийэн көрбүтэ уонна эппитэ. Бу мин сылдьыбыт музейдарбыттан саамай бассыннара. Тоҕо диэтэххэ, маны оҕолор тэрийбиттэр, оҕолор бэйэлэрэ хомуйбуттар. Оҕолору оҕолор илиилэринэн тутан-хабан тэрбит музейдара онон баһаабай үчүгэй музей диэн ааҕабын диэбитэ. Маны таһынан Дмитрий Павлович нэһилиэк уонна улуус общественнай олоҕуттан туора турбакка, элбэх ыстатыйалары улуус уонна республика хаһыаттарыгар, сурунаалларыгар бэчээттэттэ. Маны таһынан дьоҥҥо, норуокка биһирэммит хас да кинигэни таһааттарда. Бу курдук эдэр чэгиэн сааһын ыччаты үөрэтиигэ, иитиигэ анаабыт, онтон ордугун саха норуотун бүттүүнүн ыар алдьархайа буолбут Чурапчы көһөрүллүүтүн үйэ-саас тухары саҥаттан саҥа көлүөнэҕэ кэпсии, көрдөрө турар музейы тэрийбит ытык киһибит өссө да өр сылларга чэгиэн-чэбдик эдэр көлүөнэҕэ сүбэ-ама, күүс-көмө буола турарыгар баҕарабыт. Анна Семенова, Яна Седалищева, Саҥа күн, Чурапчы, Хатылы. Арассыыйаҕа дьиэ атыылыыр уопсастыба ол эбэтэр риэлтордар олунньу ахсыс күнүгэр профессиональнай күннэрин бэлиэтииллэр. Бу идэ дьоҥҥо-сэргэҕэ олус диэн көмөлөөх буолар. Онон бары бу эйгэҕэ үлэлиир дьону эҕэрдэлиибит уонна кэлэр сюжетка риэлтор үлэтин туһунан кэпсиибит. Историяны сэгэтэр Айкулаха Россияҕа аан маҥнайгы дьиэни атыылыыр фирмалар тоҕуһун сылларга баар буолбуттара. Бу кэмтэн ылата хамнаабат баайы-дуолу атыылыыр улаатан барар. Маны тэҥэ дьоҥҥо-сэргэҕэ дьиэ атыытыгар көмөлөһөбүт диэн түөкүннээһин тахсан, норуокка черный риэлтор диэн өйдөбүл үөскээбитэ. Ол да иһин 96 сыллаахха хас биирдии дьиэ атыылыыр риэлтор лицензиялаах буолара ирдэниллибитэ. Оттон риэлторга кырдьык 4-5 сыл анараа өттүгэр дьон кырдьык куттанар толлор эбит буоллаҕына билигин оннук уже суох. Потому что риэлтор билигин баантан специально аккредитациялар, онно аккредитованный банк официальный партнер болар. Ол иһин билигин риэлтор уох туохта ханнык да сделка ааспат диэххэ сөп. Билигин дьон эрэнэр, итэҕэйэр буолла. Потому что риэлтор химмир юридическай өттүнэн туох бар документы бартын бэрэбиэркэлиир. Бу атыылааччы уонна атыылааччы документын бартын бэлэмнээн биэрэр. Кинилэр чисто били сделка күн подписктыыр эрэ кэлэллэр бааҥҥа. Уонна ынырык дьоҥҥо билиҥҥи холотоһуох дьоҥҥо бириэмэлэрин ынырыкта харыстыыллар буллаа дии. Бириэмэ үүтэ буолар. Уонна то юридическай өттө самое главное. Ыраас диэн алаллар юридически. Риэлтор буоларга анал үрдүк үөрэх наадата суох. Бу идэни кытары хамсаабат баайы-дуолу атыылыыр хампаанньалар ыытар үөрэхтэригэр билсиэххэ сөп. Оттон юридически грамотный буолуохтаах. Сир-уот бу недвижимость эйгэтигэр киирэр законнар иҥин эбээт маннык билэ олоруохтаах. Газ, уот техническэй өттүнэн эмиэ, потому что чаанай дьиэлэр эмиэ атылыбыт. Оннук иһин биир коммуникабельный, стрессоустойчивый ытыы-хотуу риэлтор буолуон сөп. Дьиэни атыылаһыы эбэтэр атыылааһын куруук уустук соругу туруорар. Ол да иһин риэлтор өҥөтүнэн туһаныы бу кэм соруктарын судургутук уонна түргэнник быһаарыан сөп. Мин дьиэ атылыахтаах этим. А так бэйэм атылаатахпына наһаа атлыыбын быһалаах диэн риэлтордарга обращайся гына ханаммытым. Билэр дьонум рекомендуйдаабыттара. Онон начаас баайтык түркэмилэхтик атлаабыттара. Биир иһигэр курдук атлаан биэрбиттэрэ. Үчүгэй диэн мин үрбэтаҕым көппөтөҕүм, докуменнарбын барытын оформляйдаан биэрбиттэрэ. Мин бааҥҥа тиийэн подпистаабытым эрэ. Онно үчүгэй диэн риэлтор өҥөтө элбэх программалары билэллэр, эйиэхэ сөптөөх. Холобура мин самозанятайбын, ону мин холобура миэхэ ипотека диэн биэрбэттэрэ буолуо дии санааммын өрбай заявление биэрбэккэ сылдьыбытым. Ону риэлтордар именно маннык эйиэхэ сөптөөх программа баар диэн билигин ипотеканан дьиэлээх олоробун. Түргэн туттунууну сытыы сылбырыха буолар ирдиир бары өттүнэн киэҥ билиилээх, риэлтор идэлээхтэр бүгүн профессиональнай күннэрин бэлиэтииллэр. Кырдьык да, бу ураты идэ киһи бэйэ кыаҕар эрэллээх буолуутун туоһулуур. Интэриэһинэй кэтээн көрүү түмүгүнэн 70% риэлтор идэлээхтэр кэрэ аҥардар эбит. Кинилэр клиеннэр түргэнник уопсай биир тылы булаллара дакаастаммыт. Ол эрээри бу идеаны кимиэхэ баҕарар аһаҕас. Риэлтор үлэтэ үрдээх диэн этэргэ дьоҥҥо көмөлөһөр диэххэ наада буолар. Эн дьиэҕин атылыыргар биитэр дьиэ атлаһаргар туттуон этэ дуу риэлторынан биитэр эн эн санааҕар холобура бэйэн атлаһарын ордук дуу? Ото билигин риэлтор диэн олох ирдэбилэ быһылаах барытын ыйан кэрдэн биэрэр, дөкүмүөннэргэр тиийэ барытын оҥорон биэрэллэр батта дии. Хорохтор Бааны буллаҕына кытары тэҥҥэ үлэлэһэннэр. Хорохтор буллаҕына били харчы ылаллар, харчы төлүөхтээхпин холобура хас эрэ тыһыынчаны диэннэр хайаабаттар дии. Эрээрин былаана эн төлөөбөккүн. Кинилэр наһаа үчүгдүк барытын оннугуттан барытын оҥорон биэрэллэр, өссө булаллар, хас даҕаны дьиэни эйиэх көрдөрөллөр, массыаннан үчүгэй баатык соһо дьаннар диэбит курдукта. Онон хайдах эмэ ыһыахпар олус табыгастаах риэлтор буолар даҕаны, риэлторга атыылаттарар даҕаны, риэлторынан атылаһар даҕаны. Ону тэҥэ бүгүн наука күнэ, наука эйгэтигэр сыһыаннаах дьону сэргэн эһигини бука баргытын бүгүҥҥү профессиональнай бырааһынньыккытынан истинник эҕэрдэлиибит. Биһиэхэ буолла манна ти йога кэннэ илдьит кэлбит. Дорооболоруҥ билигин дьон доруобуйатын наһаа көрүнэр буолла диэбиттэр. Биһиги онно эмиэ сөбүлэһэбит. Оннук. Биллэн турар спордунан дьарыктанахха чөл олох төрдө буллаҕа дии. Киһи этэ-хаана сайдар, ханаан кытары уларыйар диэн этэллэр. Аха. Үөһээ Бүлүү улууһун Хоро нэһилиэгин олохтооҕо Наталья Алексеева Урут Хоро орто оскуолатыгар учууталлаабыта билигин пенсияҕа олорор. Араас хоһооннорго матыып айан ырыа гынан ыллыыр айылҕаттан дьоҕурдаах. Билигин олоруохха дьоллоохтук диэн ааттаах клибы көрүөххэ, көрсүөххэ диэри. Этэҥҥэ буолун.